Tere pärastlõunat , oleme nüüd siis jälle pärast väikest vaheaega eetris tähenduse ideejuhtide uue vestlusringiga . Minu logiraamatu järgi see on meil 192. , nii et hakkame lähenema vaikselt suurele juubelile . 8 saadet veel siis minna pärast seda ja seekord oleme eetris ka väikse viivitusega , aga siin me nüüd igatahes oleme ja suur rõõm on tervitada taas kahte saatekülalist . Tere tulemast , Raimo Kaarlaid . Tervist . Kolmas kord , eks ole ? jah . Ja tere tulemast , Aleksander Eri Laupmaa . Mitmes sa oled , mingi neljas , viies ? Viiendat korda , jah . Viies kord , jah . jah , teenekas , mõlemad teenekad saatekülalised . Ja teemaks on täna , ma panin sinna saate peasse , kirjutasin Kui sünnib ilmvõimatu , mis on siis Prahast pärit USA psühhiaatri Stanislav Grofi . Mis aastal see meil ilmus originaalis , vaatame kohe järgi . 2006 . 2006. aastal ja siis ja juba 5 aastat hiljem siis eesti keeles ilmunud raamat . Sina lugesid seda , eks ole mm-hmm. ? Oled sa Raimo lugenud ? jaa , ma niimoodi diagonaalis olen . aga veel kord , jah , see on see raamat , see on selle saate see töö pealkiri , aga põhjus , mis me siis , mis me või põhjus , kes meid täna kokku tõi , on siis Stanislav Grof , et räägime temast laiemalt , ei piirdu siis tingimata üldse selle saatele siis vähemasti töö pealkiri andnud raamatuga Kui sünnib ilmvõimatu . aga kui ta juba sai sinna täna saate peasse kirja , siis küsiks , hakkaks siis sellega pihta , et sa lugesid niimoodi esimest korda ta just hiljuti läbi , et hakkame , mis muljed tekkisid raamatust ? No ma ütleksin niimoodi , et ta on selles mõttes äärmiselt lihtne lugemine , kuna ta koosneb väga lühikestest 3-4 leheküljelistest erinevatest seikadest siis Stanislavi , tema naise ja tema patsientide elust ja on väga lihtsasti kirjutatud , ehk siis ma arvaksin , et see on selline raamat , et kui on mingid inimesed , kellele kogu see alateadvus , müstika , psühhedeelne maailm tundub väga keeruline ja väga raskesti kättesaadav , siis see on üks selline kõige lihtsam esimene tee sellesse , sest ta on tõesti väga-väga lihtsasti mõistetav . jah , sest keerulist ei ole seal tõesti midagi , lihtsalt lood . Ja sealt tolleks ajaks on tal juba tema esimene LSD enda seanss oli tal 1956, nii et tal on 50 aastat praktikat rohkemgi , sest alguses ta istus ju teiste seansside juures , et mis , Raimo , mis sul alustuseks on öelda diagonaalis , mis mulje tekkis diagonaalis lugemise põhjal ? jah , ma olen seda varem lugenud , et ma vist viimane oli siin Kosmiline mäng , mis ma lugesin , et tal on eesti keeles päris palju nagu ilmunud . 5 on vist minu meelest , vähemalt 5 . Kosmiline mäng , Kui sünnib ilmvõimatu , holotroopne hingamine , tuleviku psühholoogia , midagi veel , no tuleb meelde . jah , aga ütleme , et noh , minu kokkupuuted on jah , on olnud siis ütleme viimne teekond . jah , viimne teekond . Et on olnud , ütleme niimoodi , psühholoogia õpingute transpersonaalse psühholoogia nii-öelda raames mm-hmm. et ta ikkagi selles mõttes , mis puudutab selliseid teisenenud teaduse seisundeid ja seda temaatikat , siis ja ütleme ka transpersonaalne psühholoogia , et seal ta on ikkagi nagu nii-öelda teeraja . jah , on küll jah , ma ise mõtlesin seda , et kui keegi oleks mulle andnud 15 aastat tagasi selle raamatu lugeda , siis noh , ma tõenäoliselt oleks ma sõnad on ju kõik lihtsad , eks , ja lugudes ei ole midagi keerulist , aga see kõik on lihtsalt niivõrd pöörane , et seal kuidas noh , me loeme ikka seda selle taju ja nende kogemuste põhjal , mis meil hetkel on , aga ma ei tea , kui sa üritaksid ennast nüüd värskelt seda raamatut lugeda , kui sa nüüd üritaksid ennast asetada inimese olukorda , kellel on see noh , kes ei olegi Aktuaalse kaamera eest ära tulnud kordagi , et mulle tuleb pähe sellega lause , mida sina ise oled mitu korda öelnud , et kuidas see on , et teooria säilitamiseks on võimalik kogemust eitada . jah ,
et aga kas see on see , mis sa proovisid öelda sellega , et kui sina oleksid seda 15 aastat tagasi lugenud , see oleks olnud nii kummaline ja nii teisest maailmast , et sa pigem oleksid lihtsalt selle kuskile kasti pannud ja ära pakkinud ? Noh , täpselt või... jah , see on nii veider ja see puudub igasugune seos kogemusega ja kõige sellega , millest räägivad , millest kirjutavad lehed , mida räägitakse koolis , mida , ma ei taha seda vaeset Aktuaalset Kaamerat siin nuhelda , et ei ole ta halvem ega parem kui see ülejäänud asi , eks , aga et noh , pigem kasutan teda sellise sümbolina kogu selle peavoolu paradigma jaoks , et noh , ta on ju täiesti paradigmast väljas asi , eks , et noh , selles ongi see on see asi , miks ta mulle on huvi pakkunud ja mul just lõppes ta kursus siin EBS-is , et ega ma ei oskagi täpsemalt seda küsimust sõnastada , aga et noh , võib-olla on mingid märksõnad ees , millega saad haakuda . See , mis mulle esimesena pähe tuleb , on see , et nagu ta ise ka mainisin , Carl Saganit , kes oli ju väga mitukümmend aastat ja siiamaani inimeste jaoks on täielik kangelane , sest tema oli ka ju kogu pseudoteaduse ja kõige selle vastu . ja see seik , mida ta siin raamatu lõpus seletab , kuidas ta Carl Saganiga kohtus ja kui ta talle ette käis mingisugused seletamatud asjad , siis Carl Sagan lihtsalt väga ilusasti ütles talle , et kuule , aga niisugust asja ei ole ju kunagi juhtunud , et lõpeta jutt . et täpselt seesama lause , mida sina tihti kasutad , et teooria säilitamiseks on võimalik kogemust eitada ja teine asi , mis mul sellega pähe tuli , mis märke ma endale kirjutasin , kui ma lugesin seda raamatut , oli see , et mõned aastad tagasi ma kuulasin intervjuud Michael Shermeriga ja Michael Shermer on siis selle Skeptic Magazine'i peatoimetaja olnud juba mingisugune , ma ei tea , 30 aastat või midagi siukest ja iga kahe aasta tagant kirjutab uue raamatu sellest , kuidas kõik , mis paranormaalne on tegelikult inimeste välja mõeldud ja siukest asja ei ole olemas . ja siis seal intervjuus talt pärast mitut tundi küsiti , et noh , aga kas su enda elus tõesti ei ole mitte kunagi midagi juhtunud , mis on nagu seletamatu või paranormaalne . ja siis Michael Shermer ütles selle peale , ja ma ilmselgelt parafraseerin , sest see oli mitu aastat tagasi , kui ma seda kuulasin , aga et tal oli raadio , tal oli vana raadio , mis ei olnud aastaid-aastaid töötanud , kas seal olid patareid sees tühjad või see raadio lihtsalt ei töötanud , ühesõnaga see oli aastaid-aastaid-aastaid olnud tal kapis ja mitte töötanud . ja sellel päeval , kui ta abiellus oma naisega , siis olles selles ruumis , kus see raadio on , siis see raadio lihtsalt läks tööle ja hakkas mängima mitte mingisugust populaarset laulu , vaid mingisugust spetsiifilist saksakeelset laulu , mis oli lapsepõlves temal olnud mingisugune lemmiklaul ja mängis selle laulu lõpuni ja siis jäi raadio vait ja rohkem enam kunagi ei töötanud  ja siis ta ütles ka , et noh , aga mis seal ikka , et noh , et küllap mingisuguses kuskil patareis oli natukene veel vurtsu sees ja siis ta just kogemata sellel hetkel tuli välja ja siis noh , mingisuguse sellise seletuse leidis sellele ja sai jälle oma eluga edasi minna . ütles teooria päästmise nimel kogemusest lahti . jaa . mis sama küsimus sulle , et kuidas noh , krohvi kehtiv paradigma siis , ütleme niimoodi , kuidas sina selle palliga põrgataksid , millele on kirjutatud krohvi kehtiv paradigma ? Noh , ma arvan selles mõttes , et kumma poolt nagu vaadata , et lihtsalt selles mõttes , et nii-öelda on selline siis noh , tavaline psühholoogia või psühhiaatria , eks ju , mis vallas ta nagu töötas , ja seal on siis nii-öelda nagu äärealad , eks ju , millega nii-öelda sellise noh , sinu see väljend , et joonlaua psühholoogia , et on noh , mingisuguseid asju , mida nagu saab joonlauaga mõõta ja aga ütleme , et kui minna sinna äärealadele ja rääkida nii-öelda inimhingest , siis või nii-öelda teisenenud teadusseisunditest , siis noh , seal on see joonlauaga mõõtmine on suhteliselt keeruline ja ta siis nii-öelda on läinud sinna nendele äärealadele , et noh , ilmselt sellel on ka omad põhjused , et ka tema enda nii-öelda isiklikud kogemused siis nende teaduse teisenenud seisunditega ja ta on siis nii-öelda olnud seal vallas siis nii-öelda see teeraja ja neid piire avardanud , et ta ise kasutab ka sellist väljendit nagu psühhekartograafia ja minu meelest see nagu väga hästi ilmestab , et ta on siis nii-öelda üritanud kaardistada neid kaardistamata siis psühhealasid , noh , mida on ka paljud teised enne ja peale teda nagu teinud ja noh , ilmselt need , kuna need uued kaardid või on siis suhteliselt alguses sellised nagu ebatäpsed ja võib-olla ka nagu hoomamatud nii-öelda siis selle kehtivale paradigmale , et siis noh , loomulikult nad lähevad vastuollu ja võib-olla ei võeta kõike tõsiselt , eks ju .
psüühekartograafia , mis , kas sealt käib see ka tõenäoliselt läbi , see ? See , ma ei , see termin täpselt ei tule meelde , aga see on üsna lihtsasti mõistetav termin , selles mõttes , et ta räägib , selles mõttes , et ta sellest temaatikast räägib ju ilmselgelt palju , kas ta seda täpset terminit kasutab , ma ei mäleta , et oleks siin raamatus kasutanud , aga jah , sest ilmselgelt kui vaadata mingisuguseid neid kogemusi , mida ta siin kirjeldab , kuidas keegi , ma ei tea , holotroopse hingamisseansi või LSD selle teraapia käigus kogeb seda , kuidas ta on , ma ei tea , 15. sajandil kuskil Prantsuse kloostris mingisugune munk , kes tullakse ja ära tapetakse , siis see on selline väga-väga raske asi ilmselgelt , mida kuskile vihikusse nagu sisse kirjutada , et siis kui patsiendil see juhtub , et mida siis järgmisena teha , et see laseb meil ju selles mõttes tegelikult ka mõista seda , miks see meie meditsiini- ja teadusmaailm selline on , sest neid asju , mida on raske kirjeldada ja neid asju , mida on raske mõõta . laua alla . just , no aga see ongi keeruline , sellepärast et mida rohkem selle paradigma raames . just , aga see , mis ka kehtib , on see , et mida rohkem me hakkame neid kirjeldama , siis see hoomamatu ja see müstika , see lihtsalt , see liigub lihtsalt edasi järgmistele äärealadele mm-hmm. , sest sellist asja ei saa olla , et müstikat enam ei eksisteeri , sest siis ta ei oleks müstika , eks ole , et eks selles kontekstis siis seletamatu . just . või siis jah , seletamatu või täielikult piiritlematu mm-hmm. . jah . et võib-olla ütle , üldse selle Krohvi nagu mõistmiseks peaks natuke minema nagu tagasi ja vaatama mm-hmm. tema seda kujunemislugu . et ta on siis sündis 31. aastal Prahas ja ta oli 17-aastane , kui see oli siis 1948. aastal , siis kohalik siis salapolitsei süüdistas teda . seda ma ei teagi , seda lugu . kommunistlike lendlehtede levitamise eest ja ta oli mitu kuud oli eeluurimisvanglas oli . kust sa seda , see on mulle täiesti . no vot , tema enda memuaaridest . väga huvitav , nii . ja ta oli siis eeluurimisvanglas ja ta ise ütleb , et ta seal siis koges oma esimese nii-öelda müstilise siis kogemuse mm-hmm. seal vanglas olles . ja tal oli plaan oli üldse , ta oli , ütleme , sellise kunstihuviga ja seda tuleb juba tuttav ette . jah , ja tal oli siis plaan minna animatsiooni õppima mm-hmm. ja enne siis õppima asumist talle sattus kätte Freudi üks teos psühhoanalüüsist ja ta oli siis nii-öelda nii vaimustuses sellest teosest , et ta otsustas , et ilmselgelt on psühhoanalüüs see ala , mis ta tahab õppida . ja kuna tollel ajal siis psühhoanalüütikuna töötamiseks pidi olema siis psühholoogi või psühhiaatri haridus , nii et ta siis astus siis Praha meditsiinikooli ja spetsialiseerus siis nii-öelda psühhiaatri peale mm-hmm. ja sealt läheb siis nii-öelda rullub lahti see LSD lugu , et 48 oli see esimene müstiline kogemus siis . jaa , 48 oli esimene müstiline kogemus 17-aastasena ja vabandust , et ma segan vahele , kas sul on meeles ka , mis see müstiline kogemus oli , kirjeldatud seda seal ? ta ei kirjeldanud seal , et okay. ta ütles , et tal oli siis seal vanglas olles noh , mingi teisenenud taju ja mingi , et noh , et mm-hmm. et ja ta sellest ei ole ka nagu rääkinud ka , et kas ta siis päriselt ka neid lendlehti levitas või levitanud või mis temaga seal tehti , eks ju . aga no ütleme niimoodi , et eks me teame omast ajast , et ega see Patarei vangla pani ka ilmselt selle inimpsüühia nii-öelda proovile ja mm-hmm. ja lõi siis nii-öelda soodsa pinnase erinevate tajuelamuste tekkimiseks . aga siis 50 kuni 56 ta oli siis meditsiinitudeng ja 54 oli siis see aasta , kui siis Sandos saatis nii-öelda siis selle LSD proovid üle maailma laiali ülikoolidesse , jah , ja siis tema juhendajale siis Prahasse ja siis 54 oli tal siis
esimene siis nii-öelda , ta oli siis nii-öelda , sai osaleda selles eksperimentaalses aga pealtvaatajana ja kaasajalajana , eks , mitte ise , see oli 56 kindlasti . Jah , võib-olla jah , 56 oli siis , kus ta ise sai , jah , seal oli see , et vist enne mingisugust teatud aega tudengitel ei lastud , ei lubatud osaleda seal , jah . jah , peale lõpetamist . Ja noh , ta ise on öelnud , eks ju , et siis peale seda nii-öelda kogemust oli tal nii-öelda selge , millega ta oma ülejäänud elu ja karjääri nii-öelda tegeleb . see tuleb sulle ka tuttav ette , kui ta kirjutab ju sellest tolles raamatus ka , eks ? Sellest , noh , sellest , et kui ta seda esimest korda koges jah , et siis , et kuidas elu järsku väga tugevalt muutus ja otsustas sellega tegeleda , sellest ta kirjutab ja see asi , mis mulle selle 43. aastaga hästi tugevalt seostus ja te rääkisite ka sellest , mitte päris samast asjast , aga mingist teisest saates , kus te Krohvist rääkisite . jah , see ei ole meil esimene kord . Oli see , et 43 on see , kui Hoffmann LSD sünteesis ja see on sama aeg , kui töötati Manhattani projekti kallal . Et see , et tuumapommi leiutamine ja esimesed katsed toimusid täpselt samal ajal , kus toimus selline kõige suurem plahvatus ka inimeste sisemaailmas , on minu arust lihtsalt niisugune kummaline sümboolne poeesia , mis aset leidis , sest läbi tuumapommi katsetuse , mis juhtus , oli see , et inimestele pandi näo ette teadmine sellest truismist , mis on eksisteerinud igas vaimses õpetuses , mis on see , et see , mida sa teed teistele , seda sa teed iseendale ja me oleme selle hirmus 80 aastat , eks ole , elanud , et kui keegi tuumapommi kuskile viskab , siis me kõik sureme ära , ehk siis kui ma tapan kedagi teist , tegelikult ma tapan ka iseennast ja mida LSD inimestele andis , oli täpselt samasugune arusaam selle kõige ühtsusest ja sellest , mida ma teen teistele , ma teen iseendale ja minu jaoks on lihtsalt ilus poees , et need juhtusid samal ajal . Mis sa sellest mõttest arvad ? Jah , et neid huvitavaid nii-öelda kokkusattumusi on päris palju . Et noh , kogu see lugu , kuidas Albert Hoffmann selle LSD nii-öelda avastas ja sa tõi sünteesinud varem , eks , 43 ta proovis 38 43 ta proovis seda uuesti enda peal et noh , ka see , millest Hoffmann on rääkinud , et kuidas tal nii-öelda noh , tekkis mingi tunne , et seal selle ainega midagi on ja vaatamata tema nii-öelda siis selle ettevõtte soovitustele vaatamata ta nii-öelda ei ole huvitav asi , aine jah , et ei ole huvitav , eks ju , aga noh , tal endal oli ja ta jätkas selle uurimist ja sellega seoses ka , mida Krohv siin palju mainib , on see ja mida inimesed kindlasti kui oma elus kogenud on , kes on midagi müstilist kogenud , on see , et sünkroonsused hakkavad pihta mitte pärast mingisuguse aine tarvitamist või mingi protsessi alustamist , vaid nad hakkavad pihta ennem . Ehk siis kui keegi on teinud oma elus otsuse näiteks mingisugust tugevat psühhedeelikumi tarvitada , siis see on väga-väga sage , et sul hakkab kas päevi või nädalaid varem , sa hakkad juba igasuguseid sünkroonsusi tähele panema . aga see tuleb sealt raamatust , sa ütled , ja mul see koht mul ei ole isegi meeles . Ja see viitab ka sellele jällegi sellele müstilisusele , mida on paberi peale väga raske panna , et kohe sellel hetkel , kus me liigume käega katsutavast maailmast väljapoole , siis aeg sellise lineaarsena kaotab oma tähenduse , sellepärast et selles müstilises sfääris kõik asjad justkui juhtuvad korraga või on ühendatud mingisuguse niidistiku kaudu , kus aeg ei oma mitte mingisugust tähtsust . Sõnapaar , mis on siin kõrva jäänud mulle ja millest me oleme siin rääkinud varasemates saates , müstiline kogemus , et kuidas te seda , mis sa , Raimo , sellest ? no ütleme , et võib-olla siis niimoodi üritada läbi teadvusseisundite seda nagu noh , enda jaoks nii-öelda mõtestada , eks ju , et noh , meil on sellised nii-öelda ühiskonnas üldtunnustatud teadvuse seisundid nii-öelda nagu ärkvelolek , eks ju , selline tavareaalsus , nagu me tõenäoliselt siin hetkel oleme , eks ju , noh , on uni , on alkoholijoobe , noh , kohvi , eks ju , sellised ja siis on , ütleme ,
noh , on veel väga palju erinevaid teadvuse seisundeid , eks ju , et noh , kuni ütleme teadvusetuseni välja , et kuhu me võime minna mingi õnnetuse tagajärjel või surmalähedane kogemus või mis või või meditsiiniliselt , eks ju . Ja ütleme , et selline noh , üleüldine ütleme psühhiaatria , psühholoogia , et kõik , mis läheb sellest meie nagu tavateadusest läheb välja , et noh , üritad ikkagi sinna nii-öelda patoloogia poole peale panna ja see oli ka nagu siis Krohvi ütleme siis selline panus , et ka see tema ütleme see teos see Revisioning Psychology , et kus ta siis juhibki tähelepanu sellele , et psühhiaatrias et Revisioning Psychology on Hillman ikka okei okay, , vot ühesõnaga võib-olla on segamine , aga mingi sarnase nimega raamat on tal ühesõnaga . Tuleviku psühholoogia on on kindlasti Krohvil . Revisioning Psychology on Hillmani . jah , et kui Hillman nagu tõi siis selle nagu mängu , et me võiksime öelda nagu vaadata rohkem selle inimhinge poole pealt seda psühholoogiat , et siis Krohv nagu toob selle , et noh , et lisaks nii-öelda tavateadusseisunditele on veel palju teadusseisundid ja need kõik nii-öelda ei ole nii-öelda patoloogia ja ka mingid seisundid nendest siis võib-olla on kõrgemad teadusseisundid kui see tava nii-öelda kokkuleppeline , mis meil on mm-hmm. tahtsid sa jätkata ? Ei , lihtsalt nii palju , ütleme , et siis noh , see müstiline kogemus võib-olla on siis üks nagu teistsugune teadvuse seisund , eks ju , ja noh , tavaliselt seda seostataksegi , ütleme , spirituaalsusega , mingi suurema kogemisega , millegi sellega mm-hmm. . Mina isiklikult arvan , et see on Krohvide üks kõige suurem teene , mis nad on meie maailmale teinud , on see , et nad tõid sellise termini nagu spirituaalne kriis või spirituaalne hädaolukord meie spiritual emergency just täpselt meie leksikoni mm-hmm. ja kui keegi ei ole siis sellest kuulnud , siis mida see põhimõtteliselt tähendab , on see , et tihtipeale need asjad täpselt nagu Raimo rääkis , mida patoloogiseeritakse , mida me nimetame skisofreeniaks , psühhoosiks , häälte kuulmiseks , igasugusteks sellisteks asjadeks , on tegelikult psüühe viisid ennast nii-öelda ümber organiseerida ja siis sügavamal tasemel sellise uuele vundamendile nii-öelda kokku panna . Aga kuna meie ühiskond selliseid asju ei aktsepteeri , ei mõista ja ei tunnista , siis me ütleme , et see on lihtsalt patoloogia ja see on rohud peale ja see on vale . Ja siin on natukene selline sügavam asi peitub selle taga , millest jällegi me oma ühiskonnas väga palju ei räägi , mis on see , et üldse selline mõiste nagu hull või hullumeelsus , et nagu mida see üldse tähendab , et selles mõttes , et me kõik oleme nõus , et sihuke asi on olemas , millegipärast oleme aktsepteerinud , et tema on hull või see on hull või see on ju hullumeelne , aga me vähe mõtleme selle peale , et see on lihtsalt mingi sõna , mida me kasutame selle jaoks , et iseendale sobivaid asju mingisuguse kasti sisse jällegi panna . Ja mis olukorrani see on viinud , mis praegult on ju väga ilmselge , on see , et mida vähemaid teadvuse seisundeid me oma ühiskonnas aktsepteerime , seda rohkem on asjad jutumärkides hullumeelsed ja seda rohkem me sõna otseses mõttes teeme seda , et me puuristame , vangistame inimesi , kes siis meie nendesse standarditesse või nendesse teadvuse seisunditesse , mida meie aktsepteerime , ei mahu ja oleme tekitanud sellega väga lõhestunud maailma , kus on meie jaoks on üks maailm , mis on normaalne maailm ja siis meie jaoks on teine maailm , mis on hullude maailm , aga nemad meie terviklikku maailma ei sobi . Ja nüüd , kui me mõtleme selle sõna peale , mida tähendab skisofreenia , eks ole , skisofreenia tähendab siis reaalsuse lahustumist , eks ole , kahte erinevat reaalsust , ehk siis meie enda definitsiooni põhiselt läbi selle , mismoodi me tegutseme hullumeelsete inimestega , mitte aktsepteerides nende kogemusi ja tõstes need mingisse kindlasse kasti , siis meie enda maailm on meie enda definitsiooni põhiselt skisofreeniline , sellepärast et me ei suuda mingisuguseid teadvuse seisundeid aktsepteerida ja integreerida mm-hmm. . Üks , keda on tsiteerinud Krohv palju , on Michael Harner , ma ei tea , kas ta selline mees ütleb midagi teile mm-hmm. , tema oli antropoloog , kes oli siis kusagil 50-ndatel aastatel , oli ka Ecuadoris vist , oli siis , no ühesõnaga Amazonias ja tegi seal läbi šamanistliku initsiatsiooni ja tuli siis tagasi , noh , oli , säilitas oma pagunid ja lõpuks asutas Connecticutis siis šamanismi uuringute keskuse
Ja tema on siis öelnud, et lääne sivilisatsioon on kognitsentriline ja etnotsentriline. Ühesõnaga, et noh, see ainult see, mis meil siin on õige, kõik ülejäänud on siis šamaanid ja kogu see džungliseltskond, need on peasparu niguni. Ja siis ja noh, nagu sa siin kordan üle, see on see, mida Haaran ütleb, et me tunnistame ainult teatud teadvusseisundeid ja heidame siis. Ja noh, teine kohe, mis sellest hälbib, on kohe patoloogia. Et sina oled nüüd erinevalt meist, Aleksander Eeriga, ka psühholoogiat ülikoolis õppindaks. Või sa tulid hiljem? Jah, ma tulin hiljem. No aga raikagi, et kuidas sina seda kommenteerid? Jah, et võibolla ka läbi Krofi selle koha pealt, et üks, mis Krofi nagu suur panus selle seisundite uurimisse ongi see, et ta räägib nii-öelda tervendavatest ja transformeerivatest seisunditest. Et kus ütleme, on teatud seisundid, milles siis nii-öelda toimub siis nii psüühiline kui ka füüsiline tervenemine või ka siis ütleme enese areng või endast teadlikumaks saamine. Ja et noh, kui seda võtta kasvõi seda, et ütleme, et uni on meie psüühele nagu äärmiselt vajalik ilma selleta. Sellega tegeleb ka peavoolu teadus veel, eks ole? Ja, siin põhjalt ainuke erand on see, kus on vist, eks ole, uni on. Uni jää, aga unenevad mitte. Unenevad enda jaoks on lihtsalt vaimuremps, mis välja visatakse. See on siia nagu kogu teadvus. No, põhimõtteliselt, eks vaimu see... Aga unenägude tähtsust siia maani keegi see, et me nagu kolmandiku oma elust või neljandiku, viiendiku oma elust lihtsalt oleme mitte teadvusel, aga näeme igasuguseid fantastilisi asju, see lihtsalt ei tähenda mitte midagi. Mm-hmm. No jällegi, see on, kui me võtaksime, vabandust, et ma tulen jälle selle sama teemaga vahele, aga kui me võtaksime ühe nii-öelda klassikaliselt hullumeelse inimese või psühhootilise inimese või skisofreenilise inimese ja kirjeldaksime tema, eks ole, haiguse kulgu, mis on see, et tal on mingisugused kindlad mustrid, mis tal pealiks käivad, ta hoiab ainult nendest kinni, kogu ülejäänud maailma heidab kõrvale, kõik tõendusmaterjal, mis väidab vastupidist tema luuludele, selle ta heidab kõrvale, siis jällegi meie see süsteem, et unenäod ei tähenda mitte midagi, muutunud teaduse seisundid ei tähenda mitte midagi, läheb täpselt selle sama diagnoosiga üks ühele kokku. Ja. Et jah, nii nagu nii-öelda uni mõjub meile hädavajalikult, eks see nii on ka, ütleme siis teatud nagu teaduse seisundid, mis omavad sellist tervendavat potentsiaali, millega ka paljud teraapiat töötavad ja Krof on siis väga põhjalikult nii-öelda uurinud neid ja üritanud ka siis ütleme ka teaduslikult sellele läheneda ja on siis nii-öelda teatud siis nii-öelda seisundid ja mustrid on ära kaardistatud ja et see sama ütleme holotroopne hingamine, mille siis Raja koos oma abikaasaga ta on, eks ju. Ma ei tea, kas sul on järsku, et asi ei jääks liiga selliseks üldsõnaliseks, on sul sealt raamatust mingi ere näide meelde jäänud? Ma tegin igasuguseid märkmeid ja keeresin palju lehekülje nurkasid siit ära. Mul tuli, ma mõtlen, mis siit... kõik need, mis ma tegin. Ja siin on muidugi oluline ju rõhutada seda, et kõik toimusid või suur osa nendest katsetest toimusid ju Marylandi riiklikus. See toimus ikkagi, see ei toimunud kusagil loitsu keldri tagase need kats või need seansid, millest ta kirjutab, ei toimunud kusagil keldris, vaid need toimusid riiklikes John Hopkinsi ja enne seda ka Praha erinevates ülikoolides ja teadusasutustes. Et seal on ikkagi, ja templid on all nendel siis ja ütleme protokollidele või kuidas nimetakse neid. Et kui veel natuke nagu ajaloost rääkida, et siis need samad uuringud siis Prahas nii-öelda 54 kuni 68, mis on isenedest päris pikk aeg, et seal tehti nii-öelda tuhandeid LSD seansse. Prahas, jah.
Prahas enne ja peale seda ka siis USA-s, kuhu Krohv siis emigreerus peale Praha kevadet. Ei, ta oli enne Praha kevadet. Enne Praha kevadet. Aga jäi sinna. Läks sinna. Ja siis ta jäi. Täiendama ja siis kui Praha kevadne kohtus, ta sai aru, et ta ei saa enam tagasi minna, kui tagasi läheb, et siis ta seda ennast edasjalt enam välja ei lasta. Ja. See on võibolla siin oluline mainida ka ajaloolises kontekstis, et praktiliselt kõik psühhedeelsed uuringud, mis viimase 10 aasta jooksul tehtud on igasuguste seoses depressiooni ärevusega surevate inimeste nii-öelda hädade kõrvaldamisega, suitsetamisest loobumisega, millest väga palju on räägitud ja mis on sellele väga palju hoogu juurde andnud. Põhimõtteliselt kõik need samad uuringud tehti 50-60-ndates Prahas juba ära ja me põhimõtteliselt kordame neid samu asju lihtsalt, sest me teame juba. Krohv on selle renessaansi ikkagi üks kõige olulisemad nurgakivi. Väga oluline. Ilma kõinokasuguse kahtluseta. Et me ei ole isegi veel jõudnud sinna, et kus me hakkaks nii-öelda testima ja proovima midagi uut ja vaadata, mis tegelikult kõik need, me oleme need kõige nii-öelda madalamad viljad on need, mille korjamisega me praegult tegeleme. Aga ma siia juurde tahan öelda ka enne, kui ma loen siit seda esimest lõiku, mis ma endale siin ära märkisin, et juba mis paraku psühhedeelses teaduses, mitte siis teadvuses toimub, on see, et juba tegeletakse sellega, et psilotsobiinilt ära võtta müstiline element. Mm-hmm. Proovitakse sellega väga tugevalt tegeleda, et see müstiline komponent sealt kaoks, sest see on jälle see osa, eks ole, mis on ettearvamatu ja äkki me saame lihtsalt tekitada need samad positiivsed tulemused ilma sellet, et inimene müstilise kogemuse saaks. Mm-hmm. Jällegi teepõrgusse sillutatud, eks ole, heade kavatsustega. Ja teine asi, mis on see, et üks asi, mis on nii metsikult oluline, mida tema siin rõhutab, mida ta räägib ka siis, kui ta oma sellest India sellest kuurust räägib ja mis on nii tugevalt kõrvale jäetud sellest tänapäeva psühhedeelse nagu maailma selle nii-öelda siukses võlus ja vaimustuses, on see, et võibolla isegi olulisem kui see psühhedeelne aine või substraat ise on see preparatsioon, mille inimene teeb läbi selle jaoks, et ta oleks selleks valmis. Just. Mitte üheski loomulikus kontekstis, kus inimesed on aasta tuhandeid psühhedeelikume tarvitanud, nad ei ole teinud niimoodi, et lihtsalt korjavad maas seeni ja söövad ja vaatavad, mis juhtub. Eks ole, need elüüsiumisaladused, eks ole, millest või müsteerium, millest on nii pikka aega räägitud, mis tõesti kestis üle 1000 aasta, selle üks kõige olulisem komponent on see, et inimesed läksid paastudes, pimedusse, loobusid kõigest pikaks ajaks enne seda, kui nad mingisugust psühhedeelset ainet tarvitasid. Ja andsid endale aru, miks nad seda teevad. Just täpselt, et seal oli alati mingisugune kõrgem eesmärk, sest üks kõige sügavam kohutavam oht, mis psühhedeelikumidega tekib, et hästi palju räägitakse ego surmast, aga tegelikult asi, mis palju tihemini juhtub, on ego inflatsioon. Eks ole see, et inimene saab metsikult võimed kogemused ja siis ta arvab, et tema ise on nende kogemuste nii-öelda autor. Ja tema tulemas seda, et minul on olnud nii võimas kogemus, sellest õnneks juba ka need Leary ja Ramdas ja kes see viimane härrasmees oli, kui nad kirjutasid 60-ndatel juba see ka Saksa päritolu, kes oli kolmas tüüp sealt Harvardist. Metzner. Just, Ralph Metzner, mm-hmm. millest nemad ka kirjutasid, et inimestel tekib selline fantaasia, et nemad ise on nende kogemuste autorid ja kuna nendel on olnud nii võimas kogemus, siis nendel on nüüd õigus minna ka teistele inimestele ütlema, missugused kogemused neil peaks olema ja noh, seal tekib igasugune selline tumedam šamanism ja inimeste ära kasutamine ja kõik sellised fake uurud, kes meil tänapäeva maailmas elavad, et mida rohkem psühhedeelikumid praegult meie maailma hakkavad tulema, mida nad praegult ilmselgelt teevad, me oleme väga lähedal sellele, et enamused klassikalised psühhedeelikumid oleksid üsna kõigest läänemaailmas legaalsed. Ja ma jälle tuletan meelde, et 2020 suvel vist või kevade lõpus ka meie riigis juba legaliseerit ära ketamiin, mis on üks kõige veidram, see on täpselt nagu Stanislav Grof kirjutab ka üks kõige veidram. Ketamiinist on juttu selleks. Ketamiinist on täitsa mitu peatükki, jah. Sest ta ütleb ise niimoodi, et see on kõige veidram asi, mida ta eluses tarbinud on. Ja noh, tal kogemust selles mõttes on. Et selle juures on nii oluline, et säiliksid ka mingisugused praktikad ja preparatsioonid, inimesed teaksid, mis ta neid teevad, sest muidu nagu müstikasse sukeldumisega on see, et see on nii kirju, et kui sa ei ole selleks valmis ja sa ei tea, miks sa sinna lähed, siis tihti peale asjad lähevad untsu ja selle kohta käib see Campbelli ütlus, et müstik supleb vetes, mille sul lupub. Mille sul lupub, jah, just, täpselt nii. Ja tahad sa lisada midagi?
noh , ma ei tea , võib-olla ainult nii palju , et ketamiiniga on selles mõttes selle asi nagu lihtsam , et ketamiini on kogu aeg meditsiinis kasutatud . jah , just . ja lihtsalt seda nüüd hakati kasutama psühhiaatris , et depressiooni nagu ravis . ta oli valuvaigistina , eks ole , kasutusel või on olnud pikalt . selle kohta ka on väga huvitav , mis Krohv siin kirjutab selle kohta , et ketamiini kasutati anesteetikumina , eks ole , ja siis lõpetati selle kasutamine ära ainult täiskasvanud inimeste peal ja jätkati laste ja vanurite peal , sellepärast et tekkis selline asi nagu emergency syndrome ja mitte siis emergency nagu hädaolukord , vaid emergency nagu väljatulemise sündroom , mis oli siis see , et inimene on ketamiini mõju all olnud , tal on mingit operatsiooni või midagi tehtud ja siis ta tuleb sealt alt välja ja järsku räägib sellest , kuidas ta Jumalaga kohtus ja räägib sellest , kuidas ta koges seda , kuidas ta oli puu ja tundis , kuidas vihm tema peale langes ja see oli jube kummaline ja vanainimesed ja lapsed olid need , kelle jaoks see oli kuidagi nii loomulik , et see ei tekitanud nendes seda nii-öelda paradigmalist või seda maailmavaatelist sellist hirmutunnet , et see ei raputanud nende maailmatunnet vist nii tugevalt , ehk siis lihtsalt täiskasvanud inimestele lõpetati selle kasutamine ära , laste ja vanainimeste . lugenud väga ammu , aga see ei ole sealt meelde jäänud . et tulid nii-öelda moodsamad ravimid ilma ebasoovitavate kõrvalmõjudeta . jah , no see , aga miks , see on nüüd väga oluline , see on väga oluline küsimus minu jaoks . et võtame sedasama psilotsibiini , et praegu ma kujutan ette , arstiteadus , peavool arstiteadus ja ravimifirmad , kes seda asja finantseerivad , või kes seda asja uurivad , üritavad , et see asi toimiks , kes no põhimõtteliselt nagu antidepressant , et pannakse sulle , visatakse kapsliga mingid hammasrattad pähe ja need siis lähevad sinna , põhimõtteliselt töötab nagu ikkagi kellavärk , aga et see , ma saan aru , et see subjektiivne , see subjektiivne , nad üritavad selle subjektiivse komponendi sealt välja võtta , et miks see , kas teie taju , kas te saate asjast samamoodi aru , ja kui sa saate samamoodi aru , siis miks te arvate , miks te arvate , miks see nii on ? seda me ei pea mitte midagi arvama , sellepärast et needsamad teadlased , kes sellega tegelevad , on seda väga ausalt öelnud , et nende süsteem ikkagi toimib kasumi teenimisel ja selle jaoks see müstiline kogemus on see , mis võtab ära vajaduse inimesel mingisugust ainet pidevalt saada . Sest ükskõik , missugune müstiline kogemus sa võtad , see ei pea isegi , kas see on ketamiini , psühlotsobiiniga , LSD-ga või lihtsalt see , et sa oled nagu metsas tähtede all , müstiline kogemus võtab sult ära vajaduse sedasama müstilist kogemust saada homme , ülehomme , üleülehomme , et see on pikas ajas reaalselt terapeutilise toimega ja see on ohtlik ja see ei ole minu spekulatsioon , vaid see on see , mida need teadlased , kes selle kallal töötavad , ütlevad , et see on see , mida neil vaja on . jah , just nimelt , et see võimaldab see võimaldab sedasama juttu ikkagi edasi ajada , et kõik on , kogu universum käib nagu kellavärk ja me oleme sellesama noh , lihtsalt väiksemad kellad , kellel käivad hammasratt , füüsikalis-keemilised hammasrattad käivad peas ja see ongi kogu lugu , et või saad sa vastu vaielda . üks nüanss on veel seejuures , et noh , et ravimiuuringud on sigakallid ja väga pikad , et ühe ravimiga nii-öelda välja tulla , et see on väga pikk ja kallis protsess ja noh , on mõtet nagu ravimifirmade jaoks siis nii-öelda tegeleda ainult selle arendus- ja uuristegevusega , mida on hiljem võimalik patenteerida . jah , just . ja pikalt müüa siis . pikalt müüa jah , ja et see on nagu see koht , et sest et ega praegu ütleme , et need psühhedeelikumidega seotud nii-öelda uuringud , mis üle maailma toimuvad , et noh , need ei ole nii-öelda ravimitööstuse rahastatud , vaid need on siis nii-öelda osaliselt siis ülikoolide ehk siis nagu avaliku rahaga ja väga palju ka nii-öelda erarahastatud . et noh , hea näide ütleme on siin hetkel on MDMA , mida on siin üritatud juba aastast 84 nii-öelda legaliseerida . Ja kui palju seal on meie , ma lugesin seda , et kui palju seal on meie turvalisuse pärast muretsetud . alates 84. aastast on seda uuritud . aga vabandust , ma segan sulle ära , räägid . Ja noh , seal ongi see , et aga et ikkagi , et selleks , et saaks selle nii-öelda teraapiaga legaalselt välja tulla , noh siis on vaja ikkagi selle ravimiameti , kusas on siis see FDA nii-öelda protsessid nagu läbida , mis ongi väga kallid ja väga pikad
ja kui seda alustati siis nii-öelda entusiastide rahastatult, et siis nüüd viimastel aastatel on väga palju sinna tulnud siis Ameerika nii-öelda valitsuse rahastust taha just sellepärast, et ta on väga efektiivne posttraumaatilise stressihäire ravis. Ja noh, seal on ka see avalikkuse surve on läinud nagu nii suureks, et USA's läbi suitsiidi on hukkunud rohkem sõdureid kui Iraagi ja Afganistani sõjas kokku. Et see on tohutu koorem nii-öelda nii majanduslikult kui emotsionaalselt see riigile. Et nüüd tõenäoliselt siis lähima paari aasta jooksul siis MDMA teraapia USA's legaliseeritakse ära. Ja ma vist olen seda maininud juba mitu korda siin saates varem ka, aga kui keegi tahab näha sellest tõestusmaterjali, kaks filmi, Iisraelaste tehtud Trip of Compassion MDMA teraapiast ja ameeriklaste tehtud mis see on, Shock of Awe või ma tahan öelda, et From Shock to Awe ehk siis shockist imekspanekuni, mis ja, räägib nii ayahuasca kui siis ka ühe inimese puhul MDMA teraapiast. Ja mis ikka just nägin seda. Ja võt, sest ka Alar minu arust tema... Kas see oli see, mida kosmoses näitas, kui Luiste Luuna tegi? Just. Et ühesõnaga kaks suurepärast näidet lihtsalt, mitte lihtsalt inimestelt, kes kogevad mingit teraapiat ja kellel on see, et kui tore ja pehme on, vaid inimestelt, kes on oma kätega teisi inimesi tapnud ja sellepärast aastaid kannatanud, nende südametunnistus on olnud piinatud ja läbi siis mitte ainult nende ainete, aga vaid ka selle teraapia ja kogu selle keskkonna, mis sinu ümber tekitatakse, mis on väga-väga oluline, siis täielikult saanud lahti nii oma sõltuvustest kui ka siis sellest suitsiidisoovist. Ja. Mis on huvitav ka sama set and setting raames, kui tähtis see on, et selle MDMA siis nii-öelda uuringu raames pidevalt need nii-öelda terapeutilised toosid on vähenenud, et on saadud aru tegelikult, et kui on nii-öelda see õige setting ja õige teraapia, siis tegelikult on vaja oluliselt väiksemat toosi nii-öelda seda MDMA-d, et see edukas teraapia läbi viia. Ja, selle kohta ei mäleta, kes selle uuringu tegi, aga see on juba aastaid tagasi tehtud, kus võrreldi kõiki erinevaid terapeutilisi siis nii-öelda lähenemisviise ja mis sealt leiti oli see, et isegi kui sa mõtled välja oma peaga täiesti suvalise teraapia vormi ja mul ei ole tuleb meelda, et võibolla ma olen siin saates seda juba rääkinud, aga siis ainukene asi, mis tagab patsiendi tervenemise on suhe, mis luuakse patsiendi ja terapeudi vahel. See on reaalselt see tervendav asi. Ja see ka nii viitab sellele, et enamused nii-öelda traumad, mida me oma elus kogeme, on ju inimeste vahelised asjad. Kui me mõtleme kõike, mis meile liiga teeb vahet pole, kas see on füüsiline, vaimne, emotsionaalne, siis on kõik see, et inimeste vahel midagi juhtus ja ainuke viis, kuidas me suudame seda lahendada, on see, et me peame inimeste vahel suutma mingisuguse usalduse või tasakaalu taas luua, mille me oleme ära kaotanud. Ja paratamatult on see, et psühedeelikumid lihtsalt on ka väga efektiivne vahend selle jaoks, kõik täiesti erinevatel põhjustel, eks ole MDMA sellepärast, et sellised metsikult laiendab meie empaatia võimet, LSD psilotsübiin sellepärast, et nad lasevad meil nii sügavale iseenda sisse minna, kuhu me muidu ei näeks, ja ketamiin eriti absurdsel põhjusel, mis on see, et kuna ta on dissotsiatiivne anesteetikum, siis tema valu vaigistav põhjus ei ole selleks, et me tunneksime vähem valu, tema valu vaigistav põhjus on selles, et me ei tunne, et me oleme ise enda sees. Ja see on ka üks põhjus, miks ta annab paljudele depressiivsetele inimestele mitmekuiseid depressiooni leevendust, on sellepärast, et nii paljud inimeste depressioon on seotud oma enda, eks ole selle mina pildi ja mina looga, kes ma olen, mis ma olen teinud, kas ma olen hädapätakas, mis ma talle tegin, ma ei saa hakkama nii edasi. Ja see, et tunda ennast natukene aega mitte ise enda sees olevat ja kõik inimesed, kes on ketamiini tarvitanud, teavad seda, et sa vahepeal tunned, nagu sa oleks ise enda nurga taga ja nagu Stanislav Grof räägib, on see, et tema ketamiini kogemust on olnud sellised, et on identifitseerinud ise ennast mingisuguse märja rätikuga, mis kuskil kuivab, ta on identifitseerinud ennast naftaga, võt see oli väga, väga huvitav osa ka sellest raamatust, kus ta kirjeldab seda, kuidas ta tundis ise ennast naftana ja tundis, mis asi üldse nafta on ja mida see meie maailmale ja planeedile ja kõigele sellele tähendab, aga jällegi see, et inimene saab ise endast välja minna
ja see on inimestele metsikult leevendust pakkuv . jah , see annab mingi teise vaatenurga üldse sellest kompleksid ja puntrast , keda me kas ma mõtlen endagi kogemuse peale , et no ikkagi 50 aastat sai siin lihtsalt mingi kompleksite pundarvooks veereb välja peal endale hirmuks ja teistele õpetuseks või vastupidi , eks , et noh , üldse aru saada , eks ole , et see pundar ei ole tingimata mina , et see teine , et saada vaatenurk väljaspool seda pundart , see on üldse minu meelest igasuguse tervenemise algus . Vähemasti omast kogemusest ja ilma psühhedeelikumida ma ei oleks selleni kunagi jõudnud . ja kuhu see , millele ka see ka viitab , on seesama asi , millest me siin saadetes kogu aeg räägime , et kui sina saad iseendast väljaspool olla , siis kes see sina üldse oled ja kes on see , kes vaatab seda sinat , eks ole , või kes see vaatab seda kogemuste pundart või mis see kogemuste pundar siis on , kui see ei ole sina ja kes see siis , eks ole . siin tekib terve rida küsimusi , millest meil loodusloo õpikus ei ole . just , ja see viib mind selle esimese märkeni , mis ma siin raamatus tegin , mis selle kõik väga kenasti kokku võtab ja võtab ka kokku , miks tavateadus ei taha sellest väga palju rääkida , sest see on liiga keeruline . väga lühikene üks lause . paljud holotroopsetes seisundites saadud kogemused seavad meid palju hirmuäratavama kontseptuaalse küsimuse ette , viidates mälu eksisteerimisele ilma mingisuguse materiaalse substraadi olemasoluta . see on see , millest räägib Sheldrake juba väga otsene . mälul ei ole vaja materiaalset kandjat . et noh , pole ime , et kodanik ei ole soositud peavoolu uudistes . aga selles mõttes , noh , tänasel päeval on ka oluline see , et jällegi nagu üks teadlane just hiljuti ütles , et 10 aastat tagasi , kui sa oleksid Ameerika üheski tippülikoolis öelnud seda , et sa tahad uurida psühhedeelikume või sa oled huvitatud nende uurimisest , siis see oleks põhimõtteliselt kohe see , et ma ei tea , sa ei ole teretulnud , sa oled hullult segane , mis sul viga on . no polnud võimalikki , see oli ju kõik oli nii, täiesti keelatud . aga tänaseks päevaks ei ole enam tippülikoolides kuumemat uuringu teemat kui psühhedeelikumid , ehk siis mingis mõttes ka , mis on võib-olla oluline öelda , on see , et meil väga ei ole isegi mõtet enam rääkida sellest , et mida see siiamaani peavoolumeedia või peavooluteadus on nii-öelda uskunud või arvanud , sest paratamatult me oleme nii selle muutuse lähedal , see muutus juba toimub ja rohkem meil on vaja keskenduda sellele , et mismoodi me sellest nii-öelda sujuvalt üle läheme , sest ilmselgelt noh , loodetavasti see ei saa olema sama õudne , nagu oli kõik see , mis toimus Leary ja Ram Dassi ja Ralph Metzneri ajal Harvardis 60-ndatel ja 70-ndatel , aga paratamatult , kuna nii paljudel inimestel on juba , nad näevad lihtsalt neid dollarimärke voolamas iseenda ees ja nii palju , kui mina tunnen ülimalt spirituaalseid inimesi , siis ma ei ole näinud seda , et nad oleksid kuidagi olnud vabastatud sellest , et raha on mõnus ja rohkem raha on veel mõnusam . ja seega see on täpselt selline uus avenue , et mida rohkem maailm sinnapoole liigub , seda rohkem on ka nii-öelda neid ahneid sõrmi , mis tahavad oma küüsi sinna taha saada ja täpselt samamoodi nagu see , et kui me mõtleme Lõuna-Ameerika Amazonase peale , et nad on 10,000 aastaid siukseid aineid kasutanud ja tunnevad loodust ja iseennast looduses palju paremini kui meie tunneme ja ometigi isegi seal ühiskonnas nad kõik räägivad nendest , ma ei tea , mingi brujerod või mis nende nimed on , eks ole , kes on seal igasugused need kurjemad šamaani , kui ma võib-olla vabalt võin selle sõna valesti öelda , nii et ärge tsiteerige mind  aga et siiamaani ka seal ühiskonnas eksisteerivad šamaanid , kes turistid lihtsalt , eks ole , ära tinistavad ja võtavad raha ära ja vägistavad ära , sellepärast et isegi sellistele inimestele võim on ikkagi väga sõltuvust tekitav asi , ehk siis sellepärast lihtsalt , et me psühhedeelikumid legaalseks saame , inimesed neid kasutada saavad , ei tähenda seda , et meil kõik probleemid ära kaoksid , vaid tähendab lihtsalt seda , et me hakkame uute probleemidega tegelema . uute probleemidega , just nimelt , jah , see on küll ilmselt vist nii . tahad lisada ? Võib-olla seda , et üldse , et noh , miks need psühhedeelikumid nagu ära keelati kus see taust on , eks ju , on päris huvitav , et siin tuleb mängu nii-öelda Vietnami sõda ja siis nii-öelda külmsõda ja vastasseis kommunismiga , et noh , seal ütleme , et okei , et üks teema oli see , et mis see Timothy Leary , eks ju , et oma panuse andis sellele , et nii-öelda
kus ühiskond nagu nägi sellise tavapärase nii-öelda ühiskonna siis nii-öelda nagu lagunemist, eks ju. Ja teine oli siis see, et seda noh, nii-öelda nähti kui rahvusliku nii-öelda julgele kohuna, eks ju. Et noored, kes LSD-t tegid, ei olnud vaimustuses enam minna kuskile teise poole maailma nii-öelda inimesi tapma, eks ju. Ja. Et ei tahtnud enam hästi relva kätte võtta, et see oli nii-öelda üks nagu probleem sellest. Ja siis hästi huvitav ka, mis tuli välja selle Krofi nii-öelda Tšehhi siis nii-öelda uuringutega oli siis see, et kuna Tšehhis nii-öelda suhteliselt mastaapselt neid LSD uuringud hakati läbi viima, siis Tšehhi tollane sotsialistlik ravimitööstus Spofta hakkas siis nii-öelda tööstuslikus nii-öelda mahus siis seda LSD-d tootma. Ja peale seda, mis on ka huvitav, et tegelikult see 68 samal aastal nii-öelda kui toimus Praha kevad, ka siis LSD Ameerikas pandi siis Schedule 1 sinna kategooriasse. 68, jah. See keelustamise protsess hakkas juba varasemalt pihta, aga 68 ta siis sattus. See oli siis sama aeg, kui siis Krof USA's veel nii-öelda. See natuke aega sai teha, eks ju. Aga siis see Spofa nii-öelda see oli see sotsialistlik ravimifirma. Jah, nemad tootsid seda LSD-d edasi. Ja saatsid mul seda. saatsid üle maailma ja nii-öelda müüsid seda nii legaalselt kui ka tegelikult illegaalselt, et see oli nii-öelda selle režiimi väike business seal. Ja mis sa parata, nad ka tegelikult nägid seal siis väikest võimalust nii-öelda kapitalismi õnnestada. Mm-hmm. Ehk siis nad saatsid Ameerikas peale seda, kui see siis nii-öelda ära seal keelustati, siis seda illegaalselt nii-öelda raamatute vahel ja muul moodusel. Ja siis ka nii-öelda CIA nägi siis seda Spofat kui ühte siis sellistlike siis salateenistuste käepikendust. Mm-hmm. Ja see pull tegelikult lõpetati seal ära siis alles 74, kui Brežnev ja Nixon sõlmisid esimese desarmeerimise kokkuleppe, et siis tuli nii-öelda Moskvast ka korraldus Tšehhis Pofas, et okei, et lõpetame selle LSD pulli nüüd ära nagu. Aha. Et jah, kui siia juurde veel lihtsalt huvitavaid ajaloolisi fakte tuua, siis kogu see ju, see ongi väga keeruline kogu selle 60-ndate ja see armastuse revolutsioon ja hipid ja selles ajas siia maani keegi päris täpselt ei saa aru sellest, mis oli autentne tolla aja inimeste siis nii-öelda selline õide puhkemine, mis oli Nõukogude Liidu manipulatsioon USA pihta ja mis oli keskluure agentuuri sisemanipulatsioon oma enda rahva pihta. Yeah. Et üks see kõige rohkem sellist nagu maailma pilti selle aja kohta raputavam raamat, mul ei ole nüüd kirjaniku nimi peas, aga selle raamatu nimi on Chaos inglis keeles, kes meis siis 99 aastal, 30 aastat pärast siis Charles Mansoni nende mõrvade sooritamist hakkas selle kohta vist Vanity Fair äkki või mingisse siukses ajakirja ühte artiklit kirjutama, mis pidi olema äkki, ma ei tea, 3000 sõna või 5000 sõna või midagi siukest. Ja siis ta hakkas seda uurima ja siis ta seda artiklit ei kirjutanud, vaid uuris seda asja üle 20 aasta. Ja siis ta raamat, tuli 2021 äkki või 22 tuli see raamat. Kriius, raamat ja seal tema väga... Ja autorit ei mäleta. Ei mäleta, aga see on viimase paar aastat. Kui sa otsid lihtsalt nagu Chaos ja Charles Manson CIA, siis selle leiab üles. Aha. Aga ühesõnaga tema üsna tugev ja väga põhjalikult uuritud väide on see, et Charles Manson oli üks nendest inimestest, kes
CIA sellesse MK Ultra programmi kuulus ja kes oli põhimõtteliselt nende nii-öelda nagu siselüli selleks, et sellesse hippi maailma sisse infiltreeruda ja läbi tema siis ja läbi nende mõrvade ja kogu selle kuritegevuse siis õõnestada seda hippi kultuuri ja panna rahvast nii-öelda uskuma sellesse, et te arvate, et hippid on kõik ainult räägivad armastusest ja laulavad ilusaid laule, vaadake, tegelikult nad on hoopis sellised. No jah, see on selline paras suitsune peeglit. See on nagu ongi, see on täpselt selline asja, et mina isiklikult ei soovita kellelgi seda raamatut lugeda või nende asjade peale isegi mõelda, sellepärast, et see on sellest aastateks võib sinna nagu sisse kaevuda ja lõppude lõpuks on see, et sa oled lihtsalt kõigi peale pahane ja solvunud ja paranoiline, aga see, et sellest mingit nagu tolku oleks, seda ma ei arva, et on. Ja noh, ja mis ka Ameerikast on nagu üldist meelsust, noh, see ka tekitas, oli see, et ma ei mäleta, mis aastal see heroiin nii-öelda sünteesiti, et ja mis ajal seda nii-öelda massiliselt siis hakkas see oli Vietname sõja suur tõusis suureks probleemiks, aga noh, ta algas varem ja seal oli ka see, et kommunistli Kiina Mao eestvedamisel ka siis nii-öelda eksportis seda USA-sse nagu lähes omakorda omal ajal pani oopiume teises suunas täpselt see, mis teed endale teed teisele et kui hakata nagu ütlema neid juuri ajama, siis tegelikult need lähevad sinna juba sadade aastate taha koloniaalajastusse välja. Oopiumisõda on ikka Kiina ajaloos fundamentaalse. Aga veel huvitav, mis ütleme selle, tuli meelde selle MDMA teemaga, et kuidas siin asjad on... Otsin siin ka ühte artiklit, aga räägime. Asjad on seotud ja palju sünkroonsusi, et Stanislav Grofil on vend Paul Grof, ehk Pavel. Grof, ja kes on ka siis tuntud psühhiaater ja teadusmees ja ütleme omas vallas üldse mitte vähem tegija kui Stanislav. Ja Paul Grof siis oli WHO siis ekspertide komitee juht, kes tegelikult siis nii-öelda ülemaailmselt MDMA järgeelustas. aga siis Rick Doblin, kes on siis MAPS-i nii-öelda eestvedaja ja kes siis nii-öelda võitleb selle legaliseerimise eest, et tema siis Stanislavi vahendusel suhtles Pauliga. Kus sa lugesid seda? Ütleme, et see on isegi Wikipedias on see info on nii-öelda üleval ja kuigi see komitee siis nii-öelda keelustas MDMA, ta tungivalt julgustas riike jätkama MDMA kontrollitud uurimisi ja see on ka Wikipedias on selline MDMA keelustati millal? See on kusagil 80-ndatel keskel või? Jah, kusagil seal ja siis ja ütleme, et mis siis Paul Grofi nagu tegelikult selle komitee esimene soovitus oli siis see, et seda uurimist jätkata ja on siis selline lause, et MDMA, which they called a most interesting substance, et seal ongi siis ühelt poolt nii-öelda see teadlaste arvamuse seisukoht ja teiselt poolt siis nii-öelda poliitiline surve, mis kogu seda mängu see... Mille taga on teised teadlased? Teised teadlased, jah. Jah, täpselt, ega see on... No. Aga ma just otsisin seda siin, et kes seda, ütleme, kes meid siin kuuleb ja tund aega oleme siin peaaegu eetris olnud ja kellel nende asjade vastu on suurem huvi, et siis kindlasti soovitaks sellist veebilehte või organisatsiooni nagu MAPS, on siis Multidisciplinary Association for Psychedelic Studies. Ja siin mul on üks PDF, ma seal nende kodulehekelt olengi selle maalaanend, History and Future of the Multidisciplinary Association for Psychedelic Studies. Ja seal nad räägu, kuidas Doblin selle alustas just nimelt, et depressiooni ravimit leida. Ja kui kaua, mis ta 84 oli, MAPS tuli või? Ma ei mäletagi siin nüüd. Jah, 84. Hakkas igatahes, siis ei olnud vist veel MAPS. Aga 84 hakkas Doblin seda asja tegema, nii et ta on nüüd 40 aastat. Ja ta kirjeldab siin,
kui suurt rõhku pani Ravimiamet meie turvalisusele. Tehke seda, no 40 aastat on seda ja siin tuleb teine ravim, kaua sellega aega läks. Ma mõtlen selle ravim, mille nime me ei taha nimetada. Et see läks ju, noh, oli 4 kuuga kohustuslik. Et no kas see, kuidas see klapib? No selles mõttes, et ma arvan, et me ei pea sellest rääkima, sest me ilmselgelt teame, et see ei klapi. No, see on selge selles mõttes. Ja siin ei ole mõtet. Ja. Yeah. Aga no, see, kui ma seda lugesin, et tõesti 40 aastat ja tulemused on ju... No. Sest ma ka selle nagu, et see, et ma üldse mainisin seda Charles Mansoni ja MK Ultra ja seda asja, et selle kohta on, ma arvan ka, sest sellel sinu saatel ka kindlasti on sellised kuulajad, et kui keegi juba korraks on elus nii-öelda mingisugusest illusioonist vabanenud, siis võib väga kergesti tekida, eks ole, pettumus ja pahameel ja siis paljud inimesed langevad selle küüsi, et hakata muud kui otsima seda neid illusioone ja pettusi igalt poolt maailmast, ajaloost, praegusest hetkest ja sellest ei ole väga palju tolku, sest sellel hetkel, kui sa seda aru, et, no, et inimestel alati on olnud muid kavatsusi, kui nad väljendavad ja see on nii-öelda igihaljas probleem, millega me kogu aeg peame tegelema, siis ei ole liiga palju mõtet süveneda igasse spetsiifikasse, kus see probleem esile kerkib, vaid no rohkem mõelda seda, et kas sa tahad lihtsalt teada võimalikult palju asju, mis sul tuju alvaks teevad või sa tahad sellest vaba olla või edasi liikuda. No, aga noh, lihtsalt, et see oli see esimene küsimus, ma sõnud, no jah, et siin turvalisus, nojah, see teispidi. Ja. No see ja selle kohta on ju kõige parem, ma jällegi usun, et ma olen võibolla siin saates seda maininud, aga kes oli see Drag Tsaar Suurbritannias, kes vallandati pärast seda, kui ta tegi kõige põhjalikuma uuringu kõikide narkootikumide ohtlikkuse kohta ja see statistika on hästi lihtsasti internetist leitav ja need graafikud selle kohta, kus oli siis see, et kõige ohtlikum narkootikum üle kõigi teiste, üle heroiini, üle amfetamiini, üle crystal methi oli alkohol, no. Nii ohtis endale kui ka oht teistele ja sealt ühesõnaga edasi tuli igasuguseid asju ja seal järjekorra kõige lõpus olid asjad nagu LSD, MDMA ja psilotsübiin ja siis ta statistiliselt ütles, et MDMA ja see oli UK ametlik narkotsaar ühesõnaga, kõikide pagunitega bossmees ja tema ütles seda, et statistiliselt MDMA kasutamine on ohutum kui ratsutamine et, ja selle peale ta siis eemaldati tema tööpostilt. No jah, aga... Kus juures, boom, vabandust, ma räägin ühe asja veel selle kohta, sest ma kuulsin selle kohta nii fantastilist informatsiooni just, et see lõimu täiesti puffiks. Ühesõnaga, MDMA kohta, siis kui esimesed uuringud selle kohta tehti, siis mingisugused inimesed tootsid selle kohta mingit saaste, mis näitas, kuidas inimestel mingid ajuosad ära närbuvad ja siis pikka aega inimesed kartsid seda ja siis hakati uusi uuringuid tegema, siis tuli välja, et päriselt see ikkagi niimoodi ei ole ja nüüd pikka aega taheti leida, et kas kuidagi on võimalik tõestada seda, et pikaajalisel MDMA kasutamisel ei ole negatiivset mõju ja see oli väga raske, sellepärast, et tavaliselt inimesed, kes tarvitavad MDMA-d, tarvitavad ka igasuguseid teisi aineid, nii alkoholi kui ka igasuguseid teisi mõnuaineid. Ja siis mõeldi, et kas oleks kuidagi moodi võimalik leida ühte inimgruppi, kes tarvitaks ainult MDMA-di, mitte ühtegi muud asja. Ja kujutage pilti ja see on täiesti šokeeriv, et see niimoodi on, aga selline inimgrupp leiti. Nii. Ja need inimgruppid on USA's mormoonid. Sellepärast, et mormoonidele on keelatud kõik teised narkootikumid, aga millegi pärast mormoonide jaoks MDMA on täiesti legaalne ja mormoonid teatavasti ka ei alkoholi. Ja siis leiti suur grupp mormoone, keda siis uuriti ja kelle põhjal järeldati seda, et pikaajalisel MDMA tarvitamisel ei ole inimkehale, tervisele, füüsiliselt, vaimselt mitte mingisugust negatiivset mõju. Kus sa sellest lugesid? Kuulasin, kuidas doktor Andrew Huberman, Stanfordi biokeemik Andrew Huberman, tema rääkis sellest, see on tema enda tehtud uuring, aga kuna tema on ka nendest asjadest väga huvitatud, siis ta seda informatsiooni tihti annab edasi ja ühesõnaga, et kui Stanfordi doktor selle kohta valetsid, et siukest asja on tehtud, siis ka kõik, mis mina ütlesin, on täielik vale, aga ühesõnaga. Vähemasti video on siin. Mm-hmm. Rema, on mingit oma kommentaare?
et paneks see disclaimer'i, eks ju, et see MDMA tarvitamisega kindlasti teatud ohud kaasnevad nii psühholoogilised kui füsioloogilised, aga et siin juures ikkagi rõhutaks seda teadlikku kasutamist. Ja et ka ütleme, et see krofi nagu lähenemine psühedeelikumidel on ka ikkagi see, et teeme seda nii-öelda nagu teadlikult kontrollitud keskkonnas, et see nii-öelda ei muutuks selliseks eksperimenteerimiseks või meelelahutuseks. Ja mis selle juurde, mis ma ütlesin, käivad kõik lausid, mis ma ennem ütlesin ka igasugust ainete tarvitamise kohta. Tseremooniale minnakse ikka eelnevalt paastudes ja mõeldes sellega, mis sa seal tahad saada. See on kõige fundamentaalsem asi. Mina absoluutselt ei soovita kellelgi ühtegi ainet tarvitada. Olgu see selge, aga ma tahan siia juurde ka öelda, ja vabandus, et ma segasin su jutule vahele, aga ma tahan siia juurde ka öelda, et jällegi, kui me vaatame ühiskondlikult, kus tekib selline asi, et noored inimesed hakkavad igasugust asjadega eksperimenteerima, nii-öelda patuselt käituma ja pätti tegema, on jällegi sellest, et mingisugused asjad, mis loomulikus ühiskonnas peavad eksisteerima, nagu see inimene saab oma peast välja minna, mis on igasse loomuliku ühiskonda sisse ehitatud ja mis ka vara kristlusesse oli sisse ehitatud, see, et sul on praktikat, kus sa saad oma tavateadvusest välja. Seda palli ja kuna meie maailmas see puudub, siis sellepärast on ka see, et inimesed teevadki tänaval, noored inimesed joovad palju, teevad narkootikume palju, teevad igasugused muid lollusi palju, sest see loomulik süsteem, mis peaks olema vanema generatsiooni poolt meile antud, mis annab meile selle mingisuguse vabastuse, ekstaasi ja muud tunded, seda meil lihtsalt ei ole. See on jällegi selline nagu süstemaatiline asi, mis peab muutuma selle jaoks, et sest seda võib elu lõpuni teha, nagu ma ise ka praegu just tegin, et ma ütlesin seda, et loomulikult ma ei soovita kellelgi midagi lihtsalt tarvitada, eriti ka siis, kui sa usud seda, et MDMA on mulle täiesti ohutu, aga kui sa seda tänavalt ostad, siis seal võib olla igasugused asju, see USA selle fentanüüliga on juba väga suur probleem. Aga see on täiesti mõtetu asi, mida öelda, sellepärast, et näidake mulle ajaloos ükski kord, kus keegi ütleb noorele inimesele, et tead, et see ei ole sulle hea või tead, et see on sulle ohtlik ja siis ta lihtsalt sellepärast ei tee seda. Et see põhjus on nii palju sügavamal, et see jutt on nagu selles mõttes natukene mõtetu. Et sellega nõustuvad lihtsalt kõik need, kes on oma keha peal juba need viitsasid tunda saanud. Et mis on uuritud, mis nagu noorte puhul töötab tegelikult, on see, et sellise nagu hirmutamise taktika asemel rääkida nii ausalt kui võimalik. Just. Et mis need päriselt on, eks ju. Ja mis see tegelikult on üks asi on, mida ütleme nii krohv kui ka palju. Ja sama seda ausust ma eitaks selle puudumist, ma eitaks ette sellele peavoolu käsitlusele psühhedeelikumidest just eelkõige. Ja ütleme, mis just nagu ütleme nagu, mida paljud nagu rõhutavad, on nagu see, et seal igal asjal on oma nagu aeg ja koht ja et ütleme ka rääkida sellistest ütleme siis nagu tugevatest psühhedeelikumidest, et seal on teatud nagu näidistused ja inimesed, kelle puhul võiks selle üldse nagu välistada. Ja teine pool on nagu see... Ehk teised ei ole imerohuga tegemist, eks? Ja ka see, mida nagu rõhutatakse, et inimese psühhe võiks olla juba natuke välja kujunenud. Mm-hmm. Et seal on mingi vanuseline nagu komponent on asjal juures. Ja mis tuleb ka selles mõttes, et sellistest, ütleme, etnokultuurist, et nii-öelda need ülemineku riitused, mis meil ühiskonnas puudub, mis on ka see paljuskes põhjus, millele sa viitasid, et miks eksperimenteeritakse, mm-hmm, täpselt, et siis need ülemineku riitused algasid alati kindlas nagu vanuses ja see oligi selle asja mõte, eks ju. Just. Ja see oli tuhandid aastaid nii on järele proovitud, mm-hmm, katseeksitud, mm-hmm, meetodil, eks ju. Mm-hmm. Et on selline. Ja ma olen 100% kõige sellega nõus. Aga nagu ma ütlesin, mul on lõppes siin just krohvist, oli kuus õhtud siin rääkisime tast ühe teise kandi pealt. Ja võibolla, kui ma peaksin siin ühe sõnapaari, mis ma seal kaasa võtsin ja mis mulle tõesti kohale jõudis, on see kogemuslik samastumine. Sa rääkisid siin juba selle märja rätiku ja nafta ja kõige need käisid seal läbi, aga et kuidas teie sellest siis mis see ühesõnaga viskan välja sõnapaari
kogemuslik samastumine, see on see, mis mina võitsin sellest äsja lõppunud Krohvi kursuses kaasa. Kuidas ta selle, no sa saad aru, millest ma räägin, eks? No ja kui sa tahad esimesena midagi öelda, siis ma, sest ma tunnen, et see on mingi siuk asja, et ma jään läbisema lihtsalt jälle nii kauaks. No sa saame siin, no hakka pihta, Raimo, sina, kas sul tuleb praegu? No, ma ütleksin üldse mõelda, et mul isiklik kogemus nii-öelda puudub mereläitikuga samastumisest. Ja, et, mul samuti, seda sorti asju pole, et, jah. Et selles mõttes ma saan rääkida ainult seda, mis ma nagu arvan, et tegelikult. Jah, aga räägi seda, mis sa arvad, jah. Mul on täpselt sama asi, et mul on igasugu kogemusi on olnud nende, see teelikumid on olnud igasuguse kogemusi, aga jah, seda, et ma oleks nüüd tundnud ennast kusagil rippuva mererätikuna või naftana, et seda küll ei ole. Sellest nagu räägitakse palju ja no ütleme, et kus ka see käib läbi on see, et inimesed, kes ütleme siis kusagil džunglis, näiteks ajavaskaga kokku puutuvad, et kehastuvad mingiks loomaks ja nii edasi, et mitte siis nii, mida rõhutame siin, et mitte nii, et keegi kõrvalt näeks, et ta kehast, hakkas libavanti jooksma, vaid ta oma teadvuses eks ju. Kuigi ka teist asja juhtub selles mõttes, et see nagu, aga räägi, räägime seda. Ütleme, et ma väga palju nagu ei oska, ma ei tahaks rääkida asjadest, no, ja, mida ma ei tea ei kogemus. Aga mis sa arvad? Aga mis mul nagu on kogemus, eks ju, mis me rääkida on see, et võibolla ongi, et kui me Krohvi puhul praegu räägime päris palju nendest psühedeelikumidest, siis noh, sama suur kui mitte suurem panus tema on nii-öelda see holotroopne hingamine. Ja see holotroopne hingamine on väga lihtne kättesaadav. Mis oli Prantsusmaal, Alar Tamminguga oli saade, kas see on Prantsusmaal keelati ka see ära? Millal? Ma ei tea, ma ei kontrollinud üle seda, aga igaks juhuks panin väikse joonaluse märkus. Ma imestan muidugi, aga jah. Vähemalt Eestis on see nii-öelda nagu lubatud. Korraldatakse nii-öelda vastava väljaõppe läbinud ka Krohvi õpilased on käinud siin korraldamus, kus ma ise olen saanud osaleda. Ja see on täiesti nii-öelda kättesaadav legaalne viis ise kogeda nii-öelda neid teaduse teisenud seisundid ja selle holotroopse hingamisega saadavad seisundid, noh, mõnel inimesel see ei õnnestu, noh, mõned saavad väga sügavad ja väga ütleme nii-öelda psühedeelse kogemusega hingates. Sarnaseid kogemusi hingates, et ütleme, et minu nagu soovitus on küll inimestele, et kes tunnevad nii-öelda nagu tungivad soovi nii-öelda psühedeelikumidega eksperimenteerida. Aga kui sealt pihta? Et võiksid alustada sellest holotroopsest hingamisest. Ja seal on ka väga palju teisi nimetusi sellele, et on ka superhingamine ja vabastav hingamine ja noh. Ja no neid hingamispraktikaid on ju nii hinduismis kui ka teistes religioonides juba pikemat aega, noh, tuhandeid aastaid on need vanad. Et mina tahaksin ka öelda seda, et jällegi, et kuna on ühiskond ja kultuure, kus sellised asju on pikka aegselt tehtud, siis selle asemel, et tänavalt minna ja midagi endale osta ja sisse pista lihtsalt sellepärast, et mõtled, et lahe on, siis jällegi Hollandis igasugused psühedeelsed teraapiad on legaalsed, mine saa osa. Eestis ketaminiteraapia legaalne, kui sul tõesti on tarvidus, räägi arstidega, on kätte saadav ja nii edasi. Et see kindlasti ja pluss ongi täpselt see sama asi, et nii palju on selliseid asju, mida saab teha, aga paastumine või passana, igasugused muud praktikad, kriia jooga, muud joogad, et mis viivad inimesi väga samalaadsetesse kohtadesse, tihti peale uhkematesse kohtadesse ja jällegi see kõige suurem mõjutaja ei ole see, et mis on see aine, mis sinu kehas on, vaid on see, et mis on sinu eesmärk. Subjektiivne kogemus, mis sa saad. Kellena ja kellena sa siia tuled, miks sa siia tuled, mis on sinu taotlus siin olemiseks ja noh, nagu Stanislav Grof siin raamatus ka kirjutab, siis ka tähtede seisud tuleb välja, mis on väga huvitav, aga ma tahtsin, mis see kogemuslik samastumine oli see, mis enne ütleme, see on jah see, mis jõudis mulle kuidagi kohale selle kursuse ma kaudu. Ütlen asju, mis võib-olla alguses ei tundu sellega olevat seotud, aga mis ühesõnaga kerkisid esile sellega, tal on siin raamatus koht, kus ta räägib aborigeenidest ja sellest, et nende aborigeenide jaoks ja nende inimeste jaoks, kes neid uurivad, on täiesti kuidagi selge see, et aborigeenidel on võimeline, nad on võimelised omavahel suhtlema ilma ühtegi vahendit selleks kasutamata, nad suudavad lihtsalt
sadade kilomeetrite kaugusele kellelegi saata , et ohohoo , saime selle looma kätte , nüüd võite siia liikuda , ja siis nad lihtsalt kõik teavad , et nad täpselt samas kohas saavad täpselt samal ajal kokku . Täpselt samasugust asja ma olen kuulnud ka Amazoni šamaanidelt , kes kasutavad nii-öelda hispaania keeles siis ka sõna helistamine , mis on see , et nad lihtsalt džunglis täpselt teavad , eks ole , nad ei ole võib-olla 3 aastat üksteist näinud ja siis ühel samal päeval nad jõuavad täpselt samasse kohta , siis on see , et sa ju helistasid mulle , nüüd me oleme siin , nüüd räägime omavahel juttu . mis meie kehtiva maailmavaate järgi on täielik sogas ja pole võimalik . just , nii , ja siis üks asi , mis mulle sellega meelde tuli , on see , et 10 aastat tagasi käis üks selline Amazonase inimene ka Eestis , kes siis elab ka seal ja kasvatab madusid . Aha. On selline suur madude selline meister või selline . Ja siis ta tuli Eestisse ja siis juhtus selline asi , et seal maakohas , kus ta siis ööbis , siis järsku lihtsalt noh , istub seal elutoas ja teised inimesed on ka seal ja siis , või noh , tema võõrustaja on seal , ja siis järsku kamina seest tuleb madu välja . Mm-hmm. Ja siis noh , võõrustaja selle peale , kes on eestlane , täiesti ehmatas selle peale , tema selle peale üldse ei imestanud , ja siis ta hakkas seda madu välja viima ja siis , kui ta läks õue , siis ta nägi seda , et igast ilmakaarest lihtsalt maod roomasid lihtsalt sinna maja suunas . Ja noh , tema jaoks oli see loomulikult väga-väga suur ime , aga selle Amazonas härra jaoks oli see , et no muidugi , et ma olen siin , miks nad maad ei pidanud siis tulema siia . Ja need on mõlemad lihtsalt sellised noh , natukene , eks ole , seotud sellega , et kuskil kohas jällegi mingisuguses müstilises sfääris on asjad seotud läbi niidistike , mida meie oma tavalise silmaga ei näe ja mis meile siin maailmas tihtipeale imelikud tunduvad . Kuigi need tegelikult eestlastele imelikud ei tundu , sellepärast et nagu te rääkisite siin saates ka , kus Kaarel Ots ja Peeter Koppel olid , et siis , et millegipärast eestlastele kogu see müstika , šamanism ja nõidumine ja kõik see on hästi palju kuidagi sellisem lihtsasti kättesaadavam kui paljudele meie naabritele , sest noh , kui me mõtleme selle peale , siis me ju keegi ei saa eirata seda , et tegelikult meie oleme olnud väga-väga pikka aega ka ikkagi nõiarahvas , metsarahvas ja kõike seda muud . Ja minu jaoks jällegi üks teine selline ilus poeetiline tasakaal peitub selles , et pärast seda , kus eestlased on väidetavalt kõige ateistlikumad inimesed maailmas , mida me tegelikult loomulikult ei ole , aga ütleme niimoodi , et me siis räägime endale , et me oleme , siis mis on juhtunud pärast seda , kui kõigepealt , eks ole , meilt võeti meie metsausk ja siis me ise ehitasime kõrvale kristluse , mis on siis juhtunud , mille poolest eestlased maailmas kõige kuulsamad ja tuntumad on ? Infotehnoloogia , mis ei ole mitte miski muu kui lihtsalt šamanism , mis on suunatud masinatesse , jällegi üksteisega suhtlemine üle ookeanide ja mägede ja kõige selle tagant . Ehk siis meie võimed ja oskused ei ole mitte kuskile kadunud , me oleme need lihtsalt kanaldanud sellisesse sfääri , mis on siis selles maailmapildis , kus me parasjagu eksisteerime , vastuvõetavad . Mm-hmm. Et veel nendest erinevatest praktikatest tuli meelde , et Eestis ka nii-öelda tuntud suitsusaun mm-hmm. et kui sellise natukene müstilise varjundiga asi , et minu üks , ütleme , selliseid sügavamaid teisenenud teadvuse kogemusi oli Mehhikos higitelgi tseremoonial . jah , seda ma kujutan ka ette . ilma ühtegi ainet nii-öelda tarvitamata . jah , ma seda ka tegustan täiesti ette oma enda kohta , ma olen ka korra proovinud , aga ma kujutan ette , et see võib eelmine suvi siis , kui oli see , mis on see muusikafestival , mis need meie heliloojad seal korraldavad , selle klassikaline muusika neil seal , Leigo järve muusika , ja öösel me läksime seal nende sellesse uhkesse vanasse suitsusauna , kus oli täielik pimedus sees ja seal sõpradega , eks ole , vihtusime üksteist ja siis pärast läksime sinna kõrvale sellesse väiksesse järvekesse , mis neil seal oli , ja täiskuu paistis samal ajal sinna järve peale ja jällegi minul on igasuguste erinevate nii ainetega kui ka muudel meetoditel saadud neid erinevaid teisenenud teadvuse seisundeid olnud elus väga-väga palju ja see oli täiesti kaine peaga , noh , ma ei olnud ühte õlut isegi joonud , eks ole , ja see oli ka üks selline kogemus , et ürgses Eesti suitsusaunas
tunda ja siis järve vees täiskuu ajal pärast seda vihtlemist, see oli täiesti ka teisena teaduses, et me nagu hüsteerias põhimõtteliselt naersime seal, aga nagu sellises positiivses hüsteerias, sest me keegi ei suutnud uskuda seda, et see nagu sauna ja vihtlemisega saad jõuda sellisesse ka teisenenud teaduse seisundisse. Ma tean, palju teile Gabor Maté nime ütleb? Väga palju, Gabor Maté on fantastiline meesterahvas. Ja noh, mina tahaks öelda seda, et iga inimene, kes on saanud Jordan Petersonilt ajupesu selle kohta, mis moodi lapsi peab kasvatama, siis palun kuulake Gabor Matet, sest see on üks, noh, ühesõnaga seda on sinna balansiks vaja. Jah, ta on selles mõttes, Petersonil on hea vastukaal küll, aga mis ma temast üles noppisin ja mis mul haakus praegu selle sinu sauna kogemusega on see, et igasuguse tervenemise keskne mõiste on taas ühendus. Mm-hmm. Reconnection. Mm-hmm. Ja no, kas see tuleb läbi sauna, kõigepealt siis taas ühendus ise endaga, taas ühendus loodusega ja taas ühendus siis, no, kui sa usud, et midagi jääb veel väljaspool loodust, et siis taas ühendus sellega. Ja nagu no, võtan ette, et seal läks täiskuu ajal, no, see tekit, no, see ongi see, et kas ma võin lugeda selle kohta lõigu? Siin vahet pole, mis ta tarvitas, aga see oli 400 mikrogrammi LSD-d, aga siis Kroff kirjutab... Kas sa räägid nüüd sellest kogemuslikust samastumisest? Jaa, ja selle läheb kokku sellega ka, mis sa ütlesid, aga kuidas ta kirjeldab lihtsalt oma seda trippi lõppu. Jällegi kaks lauset ainult. See oli häirimatu rahu, õnnistuse ning naiivse lihtsuse tunne, segatuna aukartusega eksistentsi müsteeriumi ees. Tajusin, et kogesin midagi sellist, mis peab olema sarnane sellega, mida tundsid varakristlased. Okay. Ja jällegi ükskõik, mis viisil me midagi sellist saame oma elus kogeda ja tunda, on äärmiselt vajalik selleks, et meil säiliks perspektiiv selleks, mis on oluline ja mis ei ole oluline. Sest mina isiklikult siiralt usun, olles ka midagi täpselt samasugust kogenud, et inimene ei saa puhata mitte kuskil kui kuskil ajatuskohas. Ja kõik, mis me igapäevaselt teeme, eks ole, see väsitab meie keha, väsitab meie emotsioone, väsitab meie vaimu, kõike kogu aeg väsitab. Ja me saame kõik neid kogemusi spontaanselt sellel hetkel, kus me kogeme midagi väga võimast, väga ilusat, näeme esimest korda elus mingit, ma ei tea, suurt koske või kui keegi, ma ei tea, sportlane teeb midagi imelist või ongi lihtsalt pärast pikka rasket, ma ei tea, matkamist, eks ole, lebad päikese kätte, meil kõigil on need hetked ja asjad olemas. Ja aga alati see hetk, kus me nii-öelda selle sama taas ühendumise kokku nii-öelda sobitumise hetke saame, on see, mis annab meile selle tõelise puhkuse ja hakkab tervendama. Hakkab tervendama ja annab meile ka selle perspektiivi, millega me saame neid igapäeva asju teha ilma selleta, et me oleks nendest sõltuvuses ja et me oleks nendest nii tugevalt mõjutatud, et nii-öelda ise enda selles rattas ja peaksime seda igapäeva materiaalsete asjade ühest kohast teise liigutamist nii metsikult tähtsaks. No jällegi oma kogemuse põhjal võiks öelda, et ikkagi mis lõpuks rabiv on perspektiivi muutus. Ja no psühhedeelikumid on need, mis... No siin on väga oluline see, et mitte lihtsalt perspektiivi muutus, sest perspektiivi muutus võib ka väga nagu võssa. No jah, siis üles, et ta nii, aga noh... Et mina olen näinud kahjuks kõrvalt seda, kuidas kallis inimene, tal on perspektiiv nagu nii alb, kui üldse saab olla ja siis ta suudab selle perspektiivi veel rohkem viltu keerata. Jah, seda et ta peab pöörduma jah, sellises suunas, mis ikkagi aitab olla, mitte, mis seda veel edasi, seda küll. Jah. Aga no ikkagi, sellest olukorrast aitab ikkagi, kuhu, ütleme, esimene lause on ikkagi perspektiivi muutus. Siis hakkame panema täiendeid sinna juurde. Et, no, jällegi rääkides nüüd oma ja noh, oma et küsimus, kui palju seda saab siin nüüd kõigile laiendada, aga Raimo, tahad sa midagi lisada? Oh, et mul tuli see mõte tuli, et eks ühiskonnas on see, et selline sinu keskja kriis. Mm-hmm. Ja enamus inimesi varem või hiljem selle läbi teevad. Jah. Yeah. Ja noh, see sama asi, et noh, me elame seda ühiskondliku elu, et me võtame nii-öelda üle need ühiskondlikud reeglid, normid, sellise niisuguse kunstliku maailma vaate, kaotame sellise
iseenda ja autentsuse kontakti iseendaga, loodusega, lähedastega. Just. Ja siis, siis meil hakkab, mingi hetk meil hakkab ikka väga halb hakkab. Ja, ja siis me otsime seda nii-öelda self, kuidas see on siis enese ravi, eks ju, et just, kes alkohol on ka hea kohe võtta ilma selle retsepti ravimita. Ja, eks ju, alkohol, meedia, eks ju, multimeedia, kõik see. Ja siis no, üks võimalus nii-öelda siis ongi selle ühenduse loomiseks on siis nii-öelda need erinevad praktikad, just. Mis ütleme, üks on see perspektiivi muutmine, teine ongi nagu see, et see teaduse seisund, mis me oleme, et näidata nii-öelda, tihti me näidatakse selle raames nii-öelda kõrvalt ise ennast, kus me oleme, mis me teeme ja näidatakse ka seda perspektiivi, et mis on nagu võimalik. Ja seal toimub siis nii-öelda see muutus. Ja. Selle kohta jälle super lause Stanislav Grofilt. Meie näljal asiste vallutuste järele ei ole lõppu, sest meil ei ole võimalik saada isu täis millestki, mida me tõeliselt ei taha ega vaja. Ja selle kohta üks teine mees ütles nii iluse lause, et meil ei saa kunagi olla küllalt milleski, mis peaaegu töötab. Ja see oli minu enda elus ka nüüd 8-9 aastat tagasi üks kõige võimsam kogemus, mis mul oli seoses enda elus, sest mina olin ka väga selline, mitte et ma siia maani ei oleks, mul ikka meeldivad väga materiaalsed asjad, aga see, kuidas ma nägin selgelt täpselt seda sama asja, et iga asi, mida sa saad, kuidas ma ütlen, iga asi, kogemus, tunne elus, mida sa saad võimendada, on miski, millest on võimatu küllust täis saada. Ehk siis olgu selleks raha, seks, narkootikumid, kui sa tunned mingid tundeid, mida sa saad kogu aeg suuremaks, kõvemaks teha, siis sellel ei ole mitte mingit lõppu. Ja ainukene asi, mis sulle täiesti hinge rahu saab pakkuda, ongi selline asi nagu rahu, sest kui sul on rahu, siis sul lihtsalt on rahu. Eks ole, sul ei ole, oi, ma olen hästi palju rahu või mul on hästi natukene rahu. Rahu lihtsalt on rahu, et ei ole mõtet jah, otsida lahendusest ka jällegi. Ma olen ka kahjuks kõrvalt näinud ka seda, kuidas inimesed tõesti mõtlevad, et need psühhedeelikumid on nii lahedad ja värvilised asjad, et võikski jääda nagu nende sisse suplema ja nad on ka noh, oma elu tänaseks ära lõpetanud sellepärast, et noh, nagu Campbell ütles, hull upub nendes vetes, kus müstik supleb, et see kõik võib minna nii metsikult kirjuks, et enam inimene ei näe sealt kuidagi moodi välja selle metsa seest. No ja eriti, noh veel kui on ainult, et mis aitab on ikkagi see raam seal ümber, eks, kas siis terapeut või noh, no ikkagi lõpuks on see asi peab olema mingis raamis ja kõige hullem või noh, kõige hullem on see, et meil see igasugune raam puudub, sest see raam, mida tervenemiseks vaja on, ei mahu sellesse raami, kus me elame ja mida meile siin iga päev, eks sa küsid alguses, et kes on hull, noh see siis peaks küsima, eks ole, kes on normaalne. Normaalne on siis see, kes vaatab hommikul, paneb hommikul teleka käima poole kaheksast või mida on see oru seal, midagi pole ju vahetki ja kuulab järjest ära kõik siis või? No ma ei tea, kas see on see. Selle normaalsusega on täpselt samamoodi nagu tavalises arstiteaduses sellega, et kui sa lähed oma vereproove andma ja sul öeldakse, et sul on kõik normis, aga kui keegi natukene ka arstiteaduse kohta midagi teab, siis on see, et neid norme on iga aastaga, mitte iga aastaga, aga iga mõne aasta tagant muudetud sellepärast, et kuna inimeste tervislikud seisud muutuvad aina halvemaks, siis meie ei arvesta seda, et kas sina oled terve või haige, mitte selle põhjal, et kas sinu verenäitajad on sinule optimaalsed, vaid selle järgi, et kui enamustel teistel inimestel on samasugused verenäitajad nagu sinul, siis järelikult sul on kõik normis. Aga nad ei ütle sulle, et sa oled terve, nad ütlevad sulle, et sul on kõik normis. Ja samal põhjusel üks asi, millest ma olen oma fotograafis ka asjades hästi palju jahunud, on see, et üks kõige masendavam statistika tänase päeva kohta on see, et kui sa tänasel päeval meeste rahvana lähed viljatuskliinikusse või seemnekliinikusse, et neilt küsida, et kas sinu vana hea seeme kõlbab selle jaoks, et sellega järglasi sigitada või seda
sperma doonoriks hakata ja nad ütlevad sulle, et see, mis sul pakkuda on, on suurepärane, see on fantastiline, me pumpame su tühjaks, maksame sulle raha ja lihtsalt tule tagasi ja tagasi ja tagasi. Ja nüüd, kui sa võtaksid selle sama kvaliteediga sperma ja läheksid sellega spermapanka aastal 1992, siis sul oleks öeldud, et sa oled põhimõtteliselt nagu viljatud, me ei saa siukest asja kellelegi maha müüa. Ja kui sa oleks tolla aja hea spermaga läinud samasse kliinikusse aastal 1970, siis sul oleks sama öeldud. Aga kuna meie üldine füüsiline tervis populatsiooniliselt nii tugevasti kogu aeg langeb, siis mitte ei juhtu seda, et me prooviks ennast kuidagi tervena hoida, vaid me lihtsalt muudame standardeid selle jaoks, et jätta ise endale siukest muljet, et kõik on normis. Et teha nägu, et kõik on normis. No, see ju aastakümnete vanune lugu, kuidas käis nõukogude ajal paikali järve puhastamine. Tõsteti lihtsalt saasta norme ja vesi läks järjest. Mm-hmm. Et aga siin... Aga kas ma võin korraks tuua siit raamatust ühe sellise asja, mis nagu sest enamused nendest asjadest minu jaoks väga ilus huvitav lugeda, väga, väga soovitan, aga need on selles mõttes vastu võetavad mulle, et ma olen ise sarnaseid asju kogenud ja pealt näinud, aga siis on üks osa sellest raamatust, mis on minu jaoks kõige keerulisemalt vastu võetav, mitte nii. Et ma ei usuks, aga lihtsalt see on kummalisest kummalisem. Aga see on see, kus ta räägib siis mingisugusest sellest India kuurust jällegi, kes oli siis võimeline materialiseerima asju lihtsalt tühjusest välja, olgu selleks siis kuld ja hõbesõrmused ja siis nende veel vahetama seda, mis metallist on tehtud on või igasugused muud asjad. Ja see tuletas mulle meelde selline tore raamat on nagu Joogi autobiograafia. Ja. Fantastiline, uskumatu kes raamat. Kes selle on seal? Nende kas on eesti keeles ka olemas? Ja on olemas, kindlasti on olemas. Mm-hmm. Ma ise just kinkisin ühele sõbrannale selle eesti keeles. See mingi Prananda Bamba, vaata, mina ei oska neid hindu nimesid kuidagi aga see on eesti keeles olemas ja kindlasti olemas, aga ühesõnaga mina ka aastid tagasi lugesin ja see on lihtsalt nii fantastiline raamat täpselt sellepärast, et tema räägib täiesti iseenesest mõistetavalt sellest, kuidas keegi sul väiksest paperkotist kooritud mandariine välja manifesteerib ja see on lihtsalt minu jaoks selline asja, et pole kunagi näinud. Kui keegi räägib, kõlab mulle väga huvitavalt, aga väga tahaks näha, enne kui, enne kui alla kirjutan. See oli Steve Jobsi lemmik raamat. Joogi autobiograafia, jah? Saad lugenud või? Ei ole. Ja mida hakkas see India asi on, ma hakkan mind järjest rohkem huvitava. Ja siin ka tema vaata ju räägib ka üks see kuuru, kes tal oli, et kuidas see kuuru läbi selle, et umbes lööb talle jalgadega vastu neid põlvesid ja paneb talle kommisuhu, annab laksu ja vajutab sõrmedega silmade peale. Ja oli siukas võite, et vähe ei ole. Kus ta sai just täpselt samasuguse kogemuse nagu mingitest psühedeelikumidest. Et jällegi, et see, mis moodi inimesed need asjad enni jõuavad, et see jällegi nii oluline asja, mida aru saada ja paljud inimesed, kes tarvitavad igasuguseid aineid, on ka selle eksi arvamuse küüsis, et see aine sinu kehas midagi tekitab. Aga sinu aine saab su kehas ainult mingisuguse ukse lahti teha. Kui sina midagi koged, siis see on sellepärast, et sul on võime midagi ja, et sul on kogeda. Teadvus üldse. Just, et sul on teadvus, mis saab seda kogeda. Aga see aine ei ole see kogemus. Et kui sa selle aine, nagu vaatad selle aine sisse mikroskoobiga ükskõik kui sügavale, sa ei leia seda kogemuselt mitte kuskilt. See aine, see kogemus toimub meie sees. Ehk siis sul lõppude lõpuks ei ole vaja ühtegi välist asja selle jaoks, et seespool midagi tunda. No ja kui võrst valitseva paradigma ju keskne plank on see, eks, et teadvus on ainult, kui ta üldse on, siis on ta siin meie vea kolbaseks ja no seetõttu. Ja, no see peab olema siis aine, mis seda teeb. Eks? Ja see on, ka nii, see on ka nii ammu juba teatud, et see tegelikult nii ei ole, et kõik on seda on kogetud nii palju, seda on dokumenteeritud nii palju, et see on ka selline asja, et mis siia maani veel mõned inimesed viitsevad seda rääkida, aga ma usun, et me oleme väga-väga lähedal sellele, kus me selle mõtte lõplikult maha matame. Ja ma usun ka seda ka, jah, aga noh, praeguselt, kui sa praegused uudised vaatad, siis on ta ikkagi selle, ja noh, eks siin ka viimase 2-3 aasta kogemuse taustale, kes see vastasseis on järjest äravnem mulle. Ma selle kohta kasutaksin seda väljendit, et need, kes öösel ei olnud keldrites ja ei teritanud oma kirveid, nemad ei teadnud seda, et homme revolutsioon hakkab. No. Jaa, no minu oli, kui see krohvi juurde tagasi tulla, siis mul tekis väike siukene ühenduslüli sellel jällegi, kui võib olen pidanud ta peale mõtlema oma jagu, siis tekis paraleel 90 aastat algusega, kui me siin oma rahasüsteemi ehitasime ülesse.
majandusteaduses mul on vähe sellest meele jäänud ja ma üritan vaadata , kuidas teie peate , kuidas mul selle selgitamisega läheb . On sihuke mõiste nagu nominaalne ankur . Ehk et teiste sõnadega , kui me hakkame siin raha , laseme raha käibele , et siis kus , noh , kus me siis teame , et siin tead viie või tähendab , mõtleme ennast tagasi 1992. aasta maisse näiteks , enne seda . mina olen rahulikult ema üsas , nii et no, mõtleme aga edasi . sina pead meiega siis elama kaasa niimoodi . millal sa sündisid ? 93. No nii , paneme nüüd ennast tagasi 92. käib rahasüsteemi väljatöötamine ja noh , suur hirm on ju see , eks ole , et 94. aastaks on meil , maksab leivapäts näiteks 4 miljardit krooni . kuidas seda , see ei olnud üldse , tol hetkel ei olnud see üldse , hüperinflatsioonist me tulime , eks ole , rublamaast , et kuidas seda teha , et seda ei juhtuks . ja noh , seal on see , kus tuleb see nominaalne ankur mängu , see on kaks võimalust , eks , et kas asutada keskpank , mis siis hoiab selle raha pakkumise kontrolli all , on nominaalne ankur seal . aga noh , võta ette , kui nüüd oleks sattunud sinna keskpanga otsa , kes meil seal olid , Janno Reiljanid ja kes veel , pole vaja siin nime noh , miks sattus Vene riik hüperinflatsiooni , oli see , et noh , keskpanga otsas oli eesotsas ja kogu see olukord oli selline , nagu ta oli ja teine võimalus oli siis siduda kroon , eks ole , Saksa margaga , nominaalne ankur panna sinna , et noh , põhimõtteliselt oli vahe selles , et kus sa siis , et kumb on suurem oht , kas on kodumaised poliitikud või välismaised poliitikud põhimõtteliselt , ja noh , me valisime selle , eks , et nominaalseks ankruks sai Saksa marga kurss ja see noh , sisuliselt ikkagi hoidis selle ära , et meil hüperinflatsiooni ei olnud . Ja nüüd , kui ma vaatan nüüd laiemalt , nüüd kas see nominaalse ankru mõiste tuli läbi , eks . ja nüüd ma eriti pärast seda Krohvi kursust ma mõtlen seda , et meie maailmavaate nominaalne ankur ongi tegelikult siis psühhiaatria , mis sellega siis , et sellega , et teatud kogemused patoloogiseeritakse ja heidetakse kõrvale , tänu sellega antakse , noh , luuakse , pannakse vai kogu sellele tööstuslikule tsivilisatsioonile , mille keskel me elame . Ma ei tea , kas see mõte jõudis teile . Ma jälle loodan , et sa ütled midagi ennast , ma jään liiga pikaks rääkima . et veel kord , see nominaalne ankur on meil see , et lubatud legitiimsed on ainult teatud kogemused . ehk et siis , mis sa siin ette lugesid , see noh , kui ütleme ebatavalistes teadusseisundites rääkida , siis on sisuliselt ainult uni , et ma ei tea , kas viskan sellise palli lihtsalt õhku siin , et kas on teil tahtmist sellega haakuda ? Ma olen sellega nagu täiesti nõus , aga ma nagu ei samastaks seda psühhiaatriaga , et me võib-olla teeme nagu natuke ülekohtuselt liiga neile , sest et ütleme niimoodi , et ega noh , suures pildis psühhiaatria panus nii-öelda ikkagi on nagu väga-väga suur ja väga oluline , eks ju , ja me täna ikkagi oskame tulla toime ütleme , psüühika ja meeleolu häiretega , millega noh , mille käes vanasti inimesed , eks ju , kannatasid , eks ju . et võib-olla lihtsalt on nagu see , et sellel peavoolu nii-öelda psühhiaatria , mis on riiklikult rahastatud ja ülikoolis viljelenud , et noh , et neil võttis aega nii Eestis kui ka nagu mujal maailmas , ütleme , et selle transpersonaalse psühholoogia nii-öelda harjuda ja sinna valdkonda ka minna . Ja mis ütleme Eestis nagu tunnustuseks tuleb öelda , et ma olen ka ütleme Tartu ja Tallinna avatud ülikoolis õppinud küll psühholoogiat , aga et nii-öelda , et seda transpersonaalset psühholoogiat seal järjest üha rohkem tuleb sisse . Ja ennast teiste sõnaga see nominaalne ankur libiseb nüüd . jaa , see ankur libiseb . Ankur libiseb ja just . et see kunagi nagu pandi sisse ja . ma tahtsin lihtsalt öelda seda , et psühhiaatrias käib see sisuliselt nende kogemuste lahterdamine , see on lubatud kogemus ,
see ei ole lubatud. Ma mõtlesin seda sellega, et ma kuidagi ei tahtnud siin öelda seda, et ja aga ma arvan, see on väga väga kiiresti nagu ja ei, sellega muutumus, ja, sellega ma olen nõus ja me vaatame ka, et mis aastal need psühhiaatri õpikud kirjutati, eks ju, et aga me tahaks päris mitu asja selle kohta öelda. Kui me vaatame traditsioonilistesse kultuuridesse, ükskõik missugusel kontinentil, siis minimaalselt on iga kogukonna jaoks, sul on vähemalt üks šamaan, üks tervendaja 100 inimese kohta. Tegelikult rohkem, aga nagu noh, üsna minimaalne on see, et sul on üks šamaan, üks tervendaja, üks ravitseja, üks, vähemalt üks inimene iga 100 inimese kohta, kes tegeleb sellega, et kõik, mis on aru saamatu, kõik, mis on segane, vahet pole, kas jällegi tegemist on millegi füüsilisega, millegi vaimsega, et nii-öelda see tasakaal tagasi tuua, eks ole, mis iganes meetodeid kasutades. Eestis on iga 2000 inimese kohta üks perearst. See on meie süsteem, kuidas meie proovime oma maailma tervena hoida. Ja. Ehk siis me näeme seda, et meil on juba noh, kümnekordne, vähemalt kümnekordne, tegelikult mitmekümnekordne puudus siis nii-öelda tava inimeste ja nende inimeste vahel, kes vahendavad mingisugust nii-öelda tervenemise ja selle sama tasakaalu uuesti loomise protsesse. Ja mida rohkem maailm on sinna, eks ole, liikunud läbi noh, võtame siis näiteks mis iganes tööstusrevolutsiooni, eks ole, aga tegelikult juba varem liikus sinna suunas. Mida rohkem ta on sinna suunda liikunud, siis enamused ju vaimsed haigused, millest me räägime, on ju tekkinud pärast kõike seda aega, kui meie hingetohtrid ja kõik see, eks ole, kirikus ka enam, keegi käi, keegi patust puhastust ei saa, me ei saa ei jumalaga üheks, aga isegi ei räägi enam jumalast. Ja see vajadus siukse ameti järgi nagu psühhiaater tekkis sellel hetkel, kus see sama kogemused, mida me ei suuda aksepteerida, jõudsid sellise läveni, kus meil oli see, et okei, peaks kuidagi kuskile saama need karpidesse ära panna, et need ei häiriks normaalselt inimeste tegevust. Ja läbi selle, et meil puudub ühiskonnas piisav hulk inimesi, kes oleksid kvalifitseeritud selle jaoks, et selliste asjadega tegeleda ja nagu kindlasti sa tead, Eestis on liiga vähe ju terapeuti, liiga vähe psühhiaatrid, liiga vähe psühholoogi, neid kõik on liiga vähe. Nende oote järjekord on metsikult pikad inimestel ühesõnaga. Depressiooni epideemia kogub ainult just, eks ole. Et kui me mõtleme lihtsalt ühe siukse statistika peale, et olenevalt lääne riigist iga kolmas kuni igas viies naissoost teismealine tüdruk on mõelnud enesetapu peale, siis see on kõige suurem psühholoogiline kriis, kus meie planeet on iialgi olnud. Aga nüüd, kui me jõuame selle juurde, et neid inimesi, kes selliste asjadega saaks tegeleda ja seda balanssi kogu aeg nii-öelda tagasi tuua, on nii vähe, siis on tekitanud sellise olukorra ja jällegi kogu see asi ka, miks ma nagu mõistan kogu sinu frustratsiooni, nagu mul endal on ka, see nii-öelda nagu joonlaua teadus ja kõik see, see on tekitanud sellise olukorra, kus me elame sellise nagu spirituaalse kondoomiga, ütleme siis niimoodi, et me ei ole võimelised lihtsalt selle nagu müstikaga seda sidet hoidma, sellepärast, et see on meie jaoks on ülevoolav lihtsalt. See on nagu, mudelist väljast täiesti. See on liiga palju meie jaoks. See oli Carl Sagan jaoks liiga palju. See oli, ma ei tea, Bernard Russell, kes mulle muidu väga meeldib, see oli tema jaoks liiga palju. See oli väga palju geniaalset inimeste jaoks liiga palju, sellepärast, et meil ei olnud neid vahe lülised. Ja see on ka see põhjus, miks mina kasutan sellist väljendit juba mõnda aega nagu spirituaalne kiirtoit ja see käib nii igasuguse sellise nagu tablettidega meditsiini kui ka kui paljude tänapäevaste nii-öelda spirituaalsete kuurude juurde, kes lihtsalt viskavad välja mingisuguseid hästi lihtsustatud ja üle nämmutatud mingisuguseid vanu tõeterasid, mille nad on siis selliseks tänapäevaseks forpinud, et inimestel oleks see võimalikult kerge alla neelata ja see tõesti annab talle mingit leevendust, aga see ei anna talle leevendust selle pärast, et see looks selle balansi ja tasakaalu ja sideme, mida inimesel on hinges vaja, vaid selle pärast, et täpselt samamoodi nagu kiirtoit, kui sa oled pikka aega olnud näljas ja keegi annab sulle McDonaldsit, siis sul on see, et McDonalds päästis minu elu ja see on faktuaalselt tõene, sest sellel hetkel, kus sa oled piisavalt pikalt aega näljas, on see on reaalselt see asi, mis su elu päästab, see tõesti aitab inimesi. Aga kui sa võrdled seda päris toiduga ja päris sidemega, päris sellega, mis mitte ainult ei hoia sind elus, vaid see, mis laseb sul õitseda, siis me oleme sellest väga kaugel. Ja noh, teiste sõdaga, see veendumus minus
üha süveneb, et ja noh, seda on omad plussid, omad miinused. Aga noh, et see, et kui me siin üldse, kui me räägime nüüd kollektiivses plaanis ja siin ma nüüd jällegi uljalt laiendan oma enda kogemus, et üldse tekiks mingi siukene kollektiivne ellujäämis, on siin tuleb, peab ikkagi see ilmavaade peab väga olulisel määral muutuma, et ma ei tea. Ja ma ütleks ka seda, et see sama asi, mis ma enne rääksin nagu noorte inimeste narkootikumide tarvitamise kohta, mina isiklikult usun seda ja ma võin eksida, aga ma isiklikult vähemalt usun seda, et see ka noorte inimeste soov nende muutunud teadvuste seisundite järgi on alateadlik nagu ka tulemus sellest, et lihtsalt see asi ühiskonnas piisavalt puudub, inimestel tekib lihtsalt alateaduslik instinkt selle järgi, et ma soovin sinna liikuda. Ja teine asi, mis ma tugevalt usun, on see, et mida kaugemale siis inimesed liiguvad sellest müstilisest sfäärist, mida kaugemale ühiskond sellest liigub, siis see, et aina rohkem tekib jutumärkides vaimuhaigeid inimesi või skisofreenikuid või psühhootikuid on see, et see müstilisus nii väga tahab lihtsalt nagu meie maailma sisse tulla ja me ei saa seda kogu keemal hoida ja on mingid kohad, kus nii-öelda need klappid on natukene nõrgemad ja sealt lendab see klapp pealt ära ja see müstilisus lendab talle sisse sellise hooga ja sellise kiirusega, et ta ei olegi ise võimeline sellega toime tulema ja kui tema ümber ei ole ka struktuuri, mis aitaks tal seda mõtestada ja sellest välja tulla, nagu Kroff sellest väga ilusasti räägib, spirituaalsetest hädaolukordadest, siis ta ongi hull ja me panemegi ta purki ja nii ongi. Jah, see kõlab usutavalt. Jah. Taad sa midagi juurde lisada siin? Et jah, see spirituaalne hädaolukord, eks ju, millest Kroff nagu räägib, et ma arvan, et enamik inimesi mingis etapis oma elus kogevad seda, jah. Ja noh, siis ongi see küsimus, et mis abi sa saad ja kas see abi sind aitab, eks ju. Et mis ka paljud ütleme, psühhiaatrid on mulle nagu tuttavad rääkinud, on see, et noh, ta nagu tuleb inimene vastuvõtule, ta on nagu väga, väga kehvas nagu olukorras omadega ja ta näeb, et seal oleks vaja noh, mingit teraapiat või tööd enesega või mis iganes, eks ju. Aga noh, kuna tal on see vastuvõtuks, on ainult 15 minutit. Sa saad üks inimene 2000 kohta või pärast? 2000 kohta, eks ju, ja see haigekassa nii-öelda ei kata neid võimalusi, ta saab ainult nii-öelda nagu soovitada sellel inimesele, aga noh, tal põhimõtteliselt jää muud üle, kui see tableti retsept välja kirjutada, sest sealt noh, saab leevendust. No, teeb tuimaks vähemasti. Vähemaks, jah. Ja, noh, ja ütleme, et selles mõttes, et ka see psühofarmakoloogia on nagu väga arenenud ja isenesest ütleme sellises noh, kriisiolukorras see sageli on nii-öelda nagu äda vajalik, aga sellele peaks järgnema mingi töö ise endaga ja võt see on see, mis on nagu puudu. Sest noh, tulevad veel kangemad tabletid ju peale, eks? Ja aga see ongi nii oluline, et see on psühhedeelikumidega samamoodi, ayahuascaga täpselt samamoodi, et ka, et kui sa seal istud ja su ees on tõeline šamaan, siis ütleb sulle ka, et see, et sa tulid siia ayahuascat jooma, see on lihtne. Isegi kui sul alb on olla samal ajal ja oksendad ja juba paha on ja juba hirmus on ja kardad, et sured ära ja mis iganes, sa lihtsalt pead 2 päeva vedelema siin, mitte midagi muud. Ja. Lihtsalt jood ja vedeled, see on väga lihtne. Päris elus on raske. Ja isegi kõikide nende psühhedeelsete teraapiatega see, et sa lihtsalt mingisuguse kogemuse saad, siis jällegi ka sellised väga võimsed müstilisi kogemusi on inimeste võimalik eitada ja nad eitavad neid kogu aeg. Aga selle jaoks, et sinu elus reaalselt toimuks mingisugune muutus, siis sa pead igapäevaselt reaalselt oma käitumist muutuma, oma vaateid muutema ja see lihtsalt nagu nii-öelda, noh, nagu samamoodi nagu antliga lihtsalt järjest neid nii-öelda kordusi tegema selle jaoks, et sellest reaalselt mingisugune kasu oleks. Ja, sest neid täpselt, ka neid noh, spirituaalseid chunkisid, nagu öeldakse, on väga palju, et kes lihtsalt, kuna sa saad mingisuguse väga võimsa ja väga iluse kogemuse, aga see enda elu muutmine on raske, siis sellised käid neid väga võimsaid ja väga iluseid kogemusi saamas, aga sa oma elus mitte mingisuguseid muutusi täide ei vii, siis jäädki lihtsalt niimoodi selliseks nagu noh, eks neid on Indias ja sellised inimesi on igal pool, eks ole, kes on, võivad mingid igasugused pühi sõnu rääkida, aga tegelikult nad lihtsalt tahavad kogu aeg pilves olla, sest see on ainuke hetk, kus nad tunnevad ennast hästi. Ja, et see on, ütleme, nende psühhedeelikumide puhul ikkagi
väga suur oht ja ka üsna tavapärane, et inimesed jäävad sinna nii-öelda kinni, et nad käivad, teevad, saavad need kogemusi, aga tegelikult mingit muutust ei tule. Või siis vastupidi, et see maailmapilt nii-öelda veelgi muutub hägusemaks ja segasemaks. Et seda nii-öelda on nagu näha. See on absoluutselt oht, jah. Et ega ta jah ei ole kindlasti imeravim, aga me ei räägi ka sellest, et see peaks ajavaska kõigile kohustuslik olema. Absoluutselt mitte, ja vaatan ka väga paljud ühiskonnad, kus ainukesed inimesed, kes psühedeelikume tarvitavad, ongi ainult šamaanid. Mm-hmm. Sest kui tema saab selle informatsiooni kätte ja ta oskab seda kanda teistele inimestele edasi, siis see ei ole vajalik kõikidele seda tarvitada. Et see on ühiskonniti ka täiesti erinev. Ja noh, samamoodi iga inimene ei pea olema kunstnik, iga inimene ei pea olema maailm, iga inimene ei pea olema Dostojevski. Keegi suudab, saab selle nii-öelda, on see vahelüli, kes saab selle informatsiooni kätte, kui ta piisavalt hästi annab seda tagasi, siis see ju tervendab ja uuendab kogu ühiskonda. Just nimelt, jah. Ja, aga see, kuidas need on, kuidas kogu see aine on sattunud nende schedule ühe alla, see on minu arvates eelkõige see probleem ja see ütleb meie ühiskonna kohta. No mida see ütleb meie ühiskonna kohta? Ütlebki seda, et me kardame seda. Jah. Jah, ja ütleme, et noh, ütleme see too režiim, kes selle sinna kunagi pani, eks ju, et noh, ma ise arvan, et ta võib olla üldse, noh, et see oli ikkagi mingisugune regulatsioon ja piirang on meil lääne ühiskonnas vajalik, jah. Just sellepärast, et meil puudub see traditsioon. Just nimelt, jah, kultuurine kontekst ja sellega olen ka nõus. Me ei oska tegelikult nendega nagu ringi käia, aga noh, et kas ta peaks olema schedule 2 või schedule 3, et see üks probleem on ka see, et seda ei saanud uurida. Ja. Ma tahaks siia juurde, ei tegelikult lõpeta ära, ma segan nii palju vahele. Ai, jätkõtke. Ei, sul oli lõpeta pooleli. Ei tea, neid peaks nagu uurima ja seal nii-öelda on see tervendav potentsiaal täiesti olemas, mida tegema nii-öelda ikkagi kogemustega õppinud inimeste käel, sest ütleme, et sellise kogenamatu, natuke võibolla ka sellise üleoleva tarvitamise tagajärjega jälle tegelevad nii-öelda need psühiaatrikliinikud, sest et noh, olen kuulnud, et meie psühiaatriline esmaabi ikkagi satub päris palju, noh, eks valda võibolla levind on kanepi psühhoos, eks ju, aga ütleme, et ka psühedeelikumidega, et satub päris palju. See on hullult oluline, sest see põhimõtteliselt ongi see, et need inimesed, kes saavad tekitada selle reeglistiku, et kuidas, kes, mis tingimustel midagi saab tarbida, peavad olema need inimesed, kes seda süsteemi mõistavad. Et samamoodi, kui sa lähed sõjaväkki, siis see inimene, kes õpetab sulle relva puhastama ja eks ole kõike seda tegema, on see inimene, kes on selle ise läbi teinud, kes on selles professionaal. Ja meie praegu elamegi veel selle nii-öelda piirimail, kus need inimesed, kes teevad asjade kohta reegleid, on need inimesed, kes ei ole ise midagi kunagi kogenud, midagi kunagi teinud ja kes ka määravad sulle ravi, ei ole ise. Aga see hakkab selles pihta, mis ma rääksin, see sama nominaalne ankur, need kogemused ei ole legitiimsed, need lähevad kohe teise kasti, muidu puuduks ju igasugune alus sellisel suhtumisel. Sest kui me vaatame mingisugust normaalset ühiskonda toimimas, siis on igasugused pättused, mida mitte keegi ei tee, sest kõik teavad seda, et see ei ole mõttekas asi, mida teha, aga põhjus on selles, et autoriteet, mis on sulle selle reeglistiku andnud, on legitiimne autoriteet, et sa tead seda, et ta ei öelnud mulle ilma naljata seda. Noh, see näide, mis ma kogu aeg toon, on see, et kui sa oled ma ei tea, elad kuskil Aafrikas, siis sa ei lähe jõe äärde mängima ema öeldu vastu, sellepärast, et sul on küla täis inimesi, kellel kätt või jalg ei ole, sest krokodile ammustas need ära. Et sa ei ole see, et oma mõtleks, nii lahe on ema vastu mässata ja lähen krokodilide sinna nagu jõkke ujuma. Aga tänapäeval paratamatult kõik noored inimesed, kes siuksed asju teevad, kogevad, tarbivad, siis neil on see, et need inimesed, kes on nii-öelda autoriteedid, ei tea absoluutselt, millest nad räägivad ja neil ei ole mitte mingit põhjust neid kuulata ja siis paraku tõesti selle tagajärg ongi noh, täpselt see, mis juhtub. No see on selle üleüldine usaldamatuse või usalduse kriis, eks, aga see on muude ja see tõenäoliselt siin, ma ei näe märke, et see siin järele annaks. Pigem tundub, et vist läheb, ma ei tea, ma olen ka muidugi
üks asi veel , mis ma panin , kuna korraks oli vaikus hetki , ma ei suuda vait olla , mis ma panin endale siia kirja , mis ma õppisin jälle Jonathan Bajolt , kellelt ma sinuga seoses olen juba lõpmatult palju rääkinud , aga tema ütles midagi sellist ilusat , kui ta Dantet nii-öelda proovis tõlgendada , kus on inimeste tendents kõrgem ajada segamini kõrgeimaga . Ehk siis , kui me kogeme midagi , mis on rohkem , suurem , võimsam sellest , mis me oleme varem kogenud , siis me tihtipeale mõtleme , et see ongi kõige kõrgeim asi , mida me saame kogeda . No väga lihtne näide näiteks on see , et kui sa , ma ei tea , esimest korda elus armud või ka kümnendat korda elus armud , siis kuna sul puudub ühendus mingisuguse kõrgema asjaga , siis see sinu armuobjekt saab järsku kõige kõrgemaks asjaks . Ja samamoodi toimub inimestel , eks ole , erinevate ainetega , et nagu noh , ka eks ole , suur osa heroiinisõltlastest on need inimesed , kes on üles kasvanud ilma ema armastuseta , sest inimesed , kes on ema armastust kogenud ja heroiini kogenud , ütlevad , et see põhimõtteliselt nagu imiteerib seda ja nii palju ka selliseid sõltuvusi ja igasugustest asjadest vaegustesse jäämist tuleb sellest , et me kogeme midagi , see on kõrgem kui see , mida me oleme seni kogenud ja siis me arvame , et see ongi nii-öelda see püramiidi tipp. Mm-hmm. Nojah, mul tuleb siin seal, ma ei tea, kumb teist seda ütles, aga just nendest reeglitest ja kogu selle asja korraldamises, kui selles meil oli kursusel küll aluseks oli see kosmiline mäng, kus ta räägib siis oma need seal 50 või tol hetkel oli tal seda kogemust 40 aastat, nende kogemuste põhjal siis sellise kosmoloogilisi ja filosoofilisi järeldusi ja sama nimelises loengus ütleb ta, et nad, ta nimetab neid siis holotroopseteks kogemusteks, mis on, millest siis psühhedeelse kogemused on üks alamhulk, see, mis tuleb sest holotroopsest hingamisest ja et kui inimesel ei ole sellist kogemust, et olgu ta lugenud ükskõik mis raamatuid või ükskõik mis koolides käinud, mis kraadid tal on, et nad on minna tema juurde rääkima, minna sellise inimese juurde rääkima oma säärasest kogemusest on sama hea kui minna seitsmenda klassi või seitsmeaastase tudukule rääkima orgasmist. Aga et siin tuleb... Et see lihtsalt ei ole milleski... No, See on kõik need... Millestki. Ja mulle tundus see väga niimoodi... Noh, kõikide selliste asjadega, mis on meie ühiskonnas kõige suuremad nii-öelda vaidluspunktid, kus üks osapool saab teise osapooli idiootideks, hulludeks, segasteks nimetada, on noh, väga lihtsalt näitad, eks ole, Jumal. Keegi küsib, eks ole, kas sa usud Jumalasse, siis noh, see on täpselt samasugune küsimus, et kas sa usud, et sa armastad oma ema. Kui sa, eks ole, tead, et sa armastad oma ema, kui sa oled tundnud oma ema armastust, siis see ei ole mingi asi, millesse sa usud. Ja kui sa oled keegi inimene, kes on tundnud ja teab Jumalat, siis sinu jaoks on absurdne küsimus, kas sa usud sellesse. Ja samamoodi müstiline kogemus, kui sul on see ja sa oled ise seda kogenud, ise seda tundnud, ema armastuse tunne, sa oled seda kogenud ja tundnud, see ei ole asi, millesse uskuda, see ei ole asi, millesse teoretiseerid, vaid see on asi, mida sa tead, mis on alati sinuga kaasas. Aga mine kellegi juurde, kellel ei olnud ema, mine kellegi juurde, kes ei ole Jumalat tundnud, Jumalat teadnud, siis loomulikult see ongi, see on täiesti nagu mõtetus, on nagu, noh, ongi, et kui sul nina ei ole, siis ma hakkan rääkima lõhnadest sulle midagi, siis noh. Ja see on see sama, mis kohta Sõlderiki teine lause, see, et sa võid oma kogemusest või sa võid alati oma teoori ja päästmise nimel oma kogemusest lahti öelda, see on Sõlderiki lause ja tal on teine veel parem mõnes see, et Buda ei kirgastanud doktoriõpingute käigus, et noh, see on see, millest me räägime, et asi hakkab ikkagi, noh, see, millest Krohv räägib, on ikkagi vahetu isiklik kogemus ja see on lihtsalt milline ta siis ka parasti on, ta on selline, millest ei ole, no millest ei ole võimalik, ma ei tea, millised on parasti teie kogemused, aga et, no, see on nii vahetu ja nii otsene, et sellest ei ole võimalik lihtsalt. Ja tihti tundub rohkem päris kui see reaalsus, mida just me seni oleme tundnud. Ja mis on eriti veel selline, et kui sa ei ole midagi sellist kogenud, siis see kõlab veel eriti hullu inimese jutuna. Et mis mõttes see, mis sa kogesid, oli veel rohkem päris kui see, mis ma siin kogen. Jah. Aga samas, noh, seda on ka loogiline tegelikult, kui me fraktaalselt mõtleme, siis seda on võimalik mõista ka läbi selle, et kõik ju meie kogemused, mida meie elame, on väga spetsiifilised ja väga nii-öelda mingisuguse süsteemi või mingisuguse siis eksistentsi selline väga
ülimalt pisikene detail nii-öelda, mida meie kogeme läbi oma eksistentsi. Ja kui sa lähed nii-öelda aina arhetüüpsemaks läbi nende kogemuste, siis on täitsa loogiline mõist, et on mingisugused kogemused ja mingisugused elamused, mis läbi selle, et nad fraktaalselt asuvad kõrgemal tasemel või siis arhetüüpsel tasemel, mis on lihtsalt üks fraktaalsuse osa, siis see tundub rohkem päris, sellepärast, et ta ongi sõna otseses mõttes rohkem päris, täpselt samamoodi nagu müüt on rohkem päris just kui sinu igapäeva elu ja nagu jõuluvana on rohkem päris kui sinu isa, kes jõuluvana mängib. Ja. Nii, aga nüüd on meil see 2 tundi peaaegu koos istutud, et katsume siis paari minutiga tõmmata joone alla, et mis on, mis Raimo jäi sulle tänasest kohtumisest kõrva või tahaksid veel lisada või ütleme siis lõpsõnaks sulle? Võib-olla see, et ongi, et selline krohvi kasviga nagu lugemine, et see vajab natukene sellist nagu selle maailma mingid nagu eelteadmisi, eks ju. Et aga kusagilt nii-öelda tasub pihta hakata. Ja olotroopne hingamine veel kord ei ole, on siin meil täiesti legaalne. Ja et ikkagi selles mõttes, et inimesed, kes on nii-öelda nagu eksistentsiaalses kriisis, keskia kriisis, ärevuses, depressioonis, et neid on kahjuks väga palju. Ja see on nii-öelda nagu üks viis nii-öelda oma selle ebamugavustundega tegeleda ongi see, et hakata uurima. Mm-hmm. Hakata uurima ise ennast ja nii-öelda seda maailma võib-olla sellises nüksis nagu metafüüsilises nagu tähenduses. Ja Grof on kahtlemata nagu üks väga võimas autor, kust võib leida neid vastuseid ise enda eksistentsiaalsetel küsimustele. Ja aga ka praktikatele. Just, jah. Mis võimaldab sellest kap, jälle kui rääkida enda kogemusest, et siis see, see koorik, mille me enda ümber ehitame, mis kui on ikkagi rasked ajad, kas või lapsepõlves, et see lihtsalt see mingi tundetuse kapsel, et sellega toime tulla. Me ehitame selle kooriku enda ümber ja see hakkab meid lõpuks lihtsalt. Selle sama spirituaalse kondoomi. Ja see aitab meid küll sellest läbi, aga see koorik lihtsalt lõpuks hakkab lämmatama ja seal on midagi vaja, mis lööks sellest sellest koorikust läbi ja et maailm on. Sõna otseses mõttes laseks kongist välja, nii saan mina sellest asjast aru. Ja see minu puhul oli see selgelt olid need psühhedeelikumid, kellegi teise puhul on need teised asjad, aga just me räägime, et see olotroopsed kogemused, psühhedeelised kogemused on sellest tähendus selle olotroopsete kogemust lihtsalt üks alamliik. Aga ja lõpetuseks, mis mulle Grof juures meeldib, et Grof erinevalt paljust teistest, et ta ei ole teoreetik, ja just, ta on praktik. Just nimelt, absoluutselt sõne, ja ta ei ole seda kusagilt kokku lugenud, vaid see sama. Ja ta on ka äärmiselt pretensioonitu, selles mõttes, et ta on nii kuidagi siuke siiras ja armas lihtsalt selline, et tema ka natukenegi ei teki sellist tunnet, et ta prooviks oma maailma pilti sulle peale suruda või et tal oleks mingisugune agenda seal taga, vaid lihtsalt see, et ta ausalt oma kogemust seda saanud. Ja tõesti soovitaks, see on hea, et sa sellel tähelepanu jõudsid, just kuulata tema loenguid YouTube'is, kus ta sõesti tuleb see isiksus sealt. Hästi muhe ja mõnus inimene. Jah, just. Aga mul kaks asja, mis mul mitte meelde ei jäänud, aga mis ma mõtlesin võib-olla siit lõpetuseks öelda, et tihti peale või mina aga kunagi mõtlesin selle peale, et mis ma siin Eestis üldse olen, et vahet pole, mis ma isega maailmast arvan või teha tahan või et see nagu just kui ei loe ju mitte midagi, sest ma olen üks väikene suvaline pisikene koht. Aga kui me natukene kasutades seda sama nii-öelda mõttemaailmaga, kasutades ka täiesti füüsikalist ja füüsilist mõtlemist ja ka geopoliitilist, poliitilist, usulist mõtlemist meie maailmast, siis praegult on vaieldamatu fakt see, et Eesti on maailma keskpunkt. Nii. Me seisame Lääne ja Ida vahel, nii geopoliitiliselt kui ka usumõtteseks ole, see on nagu ka selle
nii-öelda kristluse siis idakiriku , eks ole , peaaegu äärepunkt , kui ka see , kust ida igale poole sisse tuleb ja samal ajal meil on ka väga tugev ühendus siiamaani meie kogu selle šamanismi ja nõiduse ja kõige selle muuga , kogu see maausk nii-öelda , et ja lisaks sellele siis kogu see koht nii-öelda , kust meie see šamanism täna siis välja pritsib , mida ma enne ka mainisin , mis on kogu see IT maailm , ehk siis meil on tegelikult mitte kellelgi mitte kuskil ei ole maailma kursi üle rohkem võimu kui eestlastel . Me oleme praegult absoluutne maailma keskpunkt , ehk siis need asjad , mida meie siin teeme , omavad metsikult palju rohkem tähtsust kui igasugused muud asjad , mida me mõtleme . Ja teine asi , mis võib-olla kõlab veel esoteerilisemalt ja ketserlikumalt , on see , et tänasel päeval elab maailmas natukene rohkem kui 8 miljardit inimest ja see on kõik inimesed , kes kunagi maailma ajaloos varem on elanud , kes on kõik ära surnud . Ehk siis kui on keegi , kes usub hingede olemasolusse ja taassündidesse ja kõigesse sellesse , siis on reaalselt võimalik see , et me oleme nüüd kõik siin . Ja me oleme kõik siin sellepärast , et ei ole mitte ühtegi põnevamat , huvitavamat aega maailma ajaloos , kus näha seda , mida inimesed otsustavad siin planeedil teha ja kuidas edasi liikuda . Ja olles samal ajal keegi , kes on otsustanud olla Eestis ja siin elada , siis loomulikult on võimalik sellest kõigest nii-öelda masenduda ja heituda ja viha pilduda igale poole laiali , aga samal ajal , kui me mõistame seda , kus kohas meie juured on , kui me mõistame seda kohta , kus me seisame , kus me oleme , kes me oleme , milleks me võimelised oleme , vahet pole , kas metsas nõidudes või siis kõiki neid IT-ükssarvikuid luues , siis meil on kõigil võimalus nii-öelda otsustada , mis nii-öelda rolli me tahame , et me oleksime maailma ajaloos mänginud . Aga good riff see on hea asi , kus siis tõmmata joon olla , et aitäh , Raimo Kaarlaid , aitäh , Aleksander Eri Laupmaa . Rääkisime siis täna Stanislav Grofist , ta on esindatud eesti keeles minu parima arusaamise järgi praegu siis 5 raamatuga . Siin on Tulevikupsühholoogia , see ei ole küll Grofi raamat , see on Albert Hoffmann oli siis LSD isa ja Grof siis ristiisa . Ja siin on siis kosmiline mäng ja kui sünnib ilmvõimatu ja peale selle on veel eesti keeles olemas Tulevikupsühholoogia ja Viimne teekond , eks , ega vist rohkem ei tulnud meil praegu mitte , minu arust oli 5 raamatut . Nii ja soovitaks seda siis kuulata ka Youtube'is ja veel kord , tegemist on tõesti , ta ei ole seda kusagilt kokku lugenud , millest ta kirjutab , vaid isiklikult pealt näinud ja kogenud , nii et aitäh teile veel kord ja tõmbame siis joone alla tänasele kohtumisele .